Allah, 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 Allah. Peureulée latihan mi meutuwah. Lôn deungoe malam Kamis Abi Sirajuddin na neuseumeubeuet bak di gampông Lam Pulo. Beliau adalah mursyid daripada tarekat Naqsyabandiyah. Lakée ijazah tarekat, lalu peuduek tawajoh, lalu tawajoh, peugét tawajoh beurutin, supaya lé geutanyoe jantong geutanyoe, asoe geutanyoe, tuleueng geutanyoe, bulée geutanyoe, utak geutanyoe, nyan meujampu-jampu deungon kalimah Allah. Pajan manfaat mi meutuwah watée tawoe bak Allah. Peungalaman lôn tuan, siteungoh jeuem ureuëng keuneuk woe bak Allah, apabila kita pasang EEG, elektroensefalografi, tapasang EKG, tapasang SPO2 untuk melihat tekanan ataupun kadar oksigen lam darah, nyan jeuet takalon, insya Allah ureuëng nyoe hana treb lé neuwoe bak Allah. Gelombang EEG turun secara drastis, menunjukkan nyeri yang sangat luar biasa. Adapun nadi bergerak 100% leubeh daripada kondisi biasa. Nafah mi meutuwah nyang biasa tatarek 18 go, 40 go dua kali. Dumnan gohlom tatarek ka payah tapeuleueh, gohlom tapeuleueh ka payah tatarek. Begitu dahsyatnya sakratul maut. Hasil penelitian membuktikan, hanya satu organ yang mantong berfungsi ketika tawoe bak Allah, yaitu telinga. Tujuannya sibarangkasoe nyang peuratéb, "La ilaha illallah." Ideungoe lé punyueng dipeutamong lam até, seubab nyan jalur jih. Bayangkan meunyoe watée udeb hantom peureunah tameuratéb, begitu susahnya tameuratéb watée taneuk woe bak Allah. Neupeugah lé Rasulullah, sakét watée saát geutarek nyawöng lé malaikat Jibril leubeh sakét daripada seekor kambing yang kulitnya dikelupas hidup-hidup. Mampukah kita menyebut kalimah la ilaha illallah atau Allah ketika nyawa berada di tenggorokan? Padahai Rasul berkata, "Man akhira kalamihi biqauli la ilaha illallah dakhalal jannah." Sibarangkasoe nyang bak akhé kalam meuseumpat kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, geuai lom, ai bi ghairi hisab, hana hisab. Bayangkan tatamong dalam alam barzakh, lalu seulamat, lalu neubangkét lé Allah, hana peureulée tadong ta-antri bak siratal mustaqim. Nyoe lawét nyoe solar cukôp that susah tamita. Watée taba moto, keubeutulan moto lôn, lôn pakai solar, karab sijeuem bak SPBU. Nyan na ureuëng meupreuet-preuet lom likot lumpah treb bak ta-antri, kacok galon-galon ka teut, sang-sang galon gob 1000 ipeugét lé mai. Nyan dum ta-antri solar, peulom ta-antri di padang mahsyar. Meuribée-ribée thon mi meutuwah, eunteuk tapeugah kiban andilnya Rasulullah di dalam proses neubantu geutanyoe. Nyang peureulée lôn peugah bunoe adalah, apabila lam udeb malam nyoe, ureuëng droeneuh nyang mandum duson na neupeugét beuet, hana neutamah saboh mata peulajaran teuk, yaitu zikir, maka até jantong bunoe hanya suaranya lup dup, lup dup, tidak akan bersuara Allah, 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 Allah. Sebab neupeugah lé Imam Al-Ghazali, tuboh sakét, sibrat-brat peunyakét tuboh, watée trok lam tanoh hana neutanyong lé malaikat, "Hai, pakon maté?" "Keunong diabetes, hai malaikat." "Pakon hana ka jieb glibenclamide, kon ka lheueh geujok ubat, geujok ubat lé rumoh sakét, tuwoe lôn jieb." Hana geujak tanyong nyan lé malaikat. Teutapi apabila meunyoe sakét até, na 10 macam peunyakét até nyang na lam tuboh, nyan meumasalah. Maka neupeugah lé Imam Al-Ghazali, peunyakét até ubat jih dua. Nyang peurtama, ilmu. Maka beuruntunglah ureuëng-ureuëng Lam Pulo nyang tiap malam beuganti-gantianlah Abati Lam Paséh datang. Nyan bék neukira ureuëng greueng Abati, murit keusayangan Abon di Seulimum, seumpat neubeuet bak Abu Wahab. Pakon neuteupeue meunoe lôn ngon beuliau nyan? Faham ilmu zahir dan faham ilmu batin. Itanyoe sai ka tuha sang ka meuyok-yok meunan lam até teuh. Nyan ulama. Abi Sirajuddin, Waled di Gurah adalah pilihan-pilihan Allah. Apabila keberadaan mereka hanya diisi oleh segelintir orang, maka rasakanlah watée saat neuwoe bak Allah. Maka betapa beruntungnya ureuëng-ureuëng yang sempat mendatangi majelis-majelis pengajian. Nyoe lôn peugah meunyoe bak lôn, asai ka malam beuet, nyang jak top mie lhée, top asée lhée, top jareueng-jareueng, cibileung na 13, 13 droe ureuëng jak. Nyan pun nyang ka bée-bée tanoh. Nyan geujak meuayôn-ayôn, meuayôn-ayôn, geumita ju tameh, geuduek meunoe. Geupeugah bak ngon di sampéng teuk, "Meunyoe ka lheueh kapeugoe lôn beuh." Nyan model meunan. Adapun aneuëk muda, aneuëk muda bak lôn ideh. Inoe hana meunan. Pat gadôh? Bak warong kupi. Proyek ubé-bé raya awaknyan. Nyan bebe nan sapo hai? HP. Gadôh ngon nyan. Lewat tanyoe hana meuteupeue dan hana meuteusoe pih lewat laju meunan. Soe po aneuëk nyang model meunan? Soe po sinyak nyang uroe nyoe nyang model meunan? Rumoh toh nyang hana lé HP uroe nyoe? Rumoh toh nyang keumudian hana lalée ma meu'en HP, yah meu'en HP, aneuëk meu'en HP? Sang hana tatupat, hana tatupat lé rumoh nyang model lagée nyan. Belum kita cerita tentang efek meu'en HP yang luar biasa radiasinya terhadap mata. Hana tapeugah nyan. Maka ubat phon neupeugah lé Imam Al-Ghazali adalah deungon ilmu. Gadôh peunyakét até. Ileumé nyang toh? Lhée macam ileumé neupeugah lé ulama lam kitab-kitab. Nyang peurtama ileumé tauhid, nyang keudua ileumé fiqah, nyang keulhée ileumé tasawuf. Oleh karena nyan neukheun lé Abon Seulimum. Kiban neukheun lé Abon Seulimum? Ya munawwir qalbi, nawwirni binuril iman. Allah bri trang hati aku, Allah bri hu cahaya iman. Trang hati lôn trang, buka kandang nur imani, hati peungeuh ban ceureumen bak meuneu'en si nurani. Hati peungeuh ban ceureumen meuneubri beudeuh po ya Rabbi. Neubri hati lôn beupeungeuh, neubri beudeuh kalam ilahi, neubri taufik deungon ilham, beu lôn faham dum hadis Nabi. Neubri muphom hadis sahih, hadis dhaif beu lôn tukri, nyang laén lom hadis pang ulée bék ditipée lé Wahabi. Bék ipeungeut lé Wahabi. Pasai tajak ka meurumpok ngon kong nyan lawét nyoe. Meunyoe hana turi nyang toh ngon awaknyan sang-sang cit Nabi. Nyang pat Nabi. Dengan slogan-slogan yang mereka katakan kembali kepada Al-Quran dan hadis. Sang-sang ka beutôi that. Memang beutôi kata-kata nyan kembali kepada Al-Quran dan kembali kepada hadis. Nyoe reutak-reutak tanyoe kembali kepada Al-Quran dan hadis, jauh panggang daripada api. Nyan peurseh lagée lôn kheun meunoe, hai ureuëng lam pulo hai, ikeue meuseujid barô nyoe teumpat tanyoe duek nyoe cukôp that le minyeuk. Beudôh aneuëk muda mé cangkôi. Ikueh meurumpok ék naga. Ikira nyan minyeuk. Ipeugah lom bak gob, "Nyoe minyeuk." Watée meurumpok ngon ahli minyeuk ikhém, seudée awaknyan, ék naga ipeugah minyeuk. Ci peugah bak Pertamina, "Hai Pertamina, ikeue meuseujid barô lam pulo cukôp le minyeuk, iba bahan dikueh meurumpok minyeuk. Lé tanyoe bék trok keunan bangai. Meunyoe peureulée Pertalite, jak ju jak bloe silitée. Meunyoe peureulée solar, biosolar, jak ju jak boh biosolar. Bék na reuncana jak kueh tanoh mita biosolar, han teumeung." Oleh karena nyan lé ulama-ulama jameun muphom, umat-umat akhé zameun bangai lagée lôn. Ureuëng droen insya Allah carông-carông pasti han muphom Quran. Maka neukaranglah kitab Al-Um, han meumada neukarang kitab-kitab laén. Kitab toh nyang peureulée tabeuet. Maka neupeugah oleh Abon di Seulimum, Allah yarham. Ileumé fiqah neubri lôn faham, beudeuh jalan dum kaul mahalli, kitab mahalli saboh syarah, Minhaj Fiqah Imam Nawawi. Imam Nawawi além fiqah, lom meutamah deungon sufi, salah sidroe waliullah, mukasyafah além rabbani. Neubri muphom kitab Tuhfah, kitab Nihayah beu lôn tukri, dua kitab nyan cukôp asah lam seujarah mazhab Syafi'i. Meunan cit lom Fathul Wahhab, Mughni Muhtaj, Khatib Syarbini, kitab fiqah lom nyang laén, Fathul Mu'in Al-Malibari. Lôn yakin Abi Sirajuddin, lôn yakin Walid di Gurah, lôn yakin Abati di Lampaseh, kitab nyan nyang neusu beuet. Hana kamoe beuet kitab Tuhfah, Teungku. Hana kamoe beuet kitab Mughni. Hana kamoe beuet kitab Nihayah. Nyan Sabilai asoe nyan mandum, Teungku. Watée tabeuet kitab Sabilai neupeugah lé Syekh Ibnu Hajar, nyan adalah pengarang kitab Tuhfah. Tetapi pendapat yang disampaikan oleh Syekh Syarbini, Khatib Syarbini, nyan kitab Mughni, mandum meusapat lam Sabilai. Ha ék tabeuet kitab nyan, iyup, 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 iyup. Hingga meurumpok deungon kitab Fardhu Ain, nyan saban lagée ureuëng beuet Quran bak cok huköm. Maka jangan pernah membiarkan satu orang pun keluarga geutanyoe nyang hana terlibat ngon kitab nyan. Sering tanyoe tameudoa, "Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Makna hasanah fid dunya neupeugah lé Rasulullah, "Bil ilmi wal amal." Ureuëng hana jak beuet bék coba-coba meudoa fid dunya hasanah, han meurumpok. Maka meunyoe na reuncana takheun bak suami teuh, "Engkaulah imamku, droeneuh hai cu abang peumimpin lôn," pastikan lakoe beuna jak beuet. Pastikan lé lakoe peurumoh beuna jak beuet. Pastikan lé ayah dan mak aneuëk mandum terlibat dalam pengajian, supaya pakon? Lé geutanyoe na ubat, yaitu ilmu. Seb éh nan, han. Neubri lôn faham ileumé tasawuf, lôn faham beurôh Ihya Ghazali, neubri até lôn beujiôh sifeuet jasus ngon sifeuet deungki. Maksiet baten sifeuet nyang siploh, neubri beujiôh wahé ya Rabbi, neubri até lôn beutrang beurôh, imum tasawuf Junaid Baghdadi. Beuet Ihya Ulumuddin. Ha, ék tabeuet nyan, beuet kitab akhlak, asoe jih Ihya Ulumuddin. Mandum dayah na kitab akhlak. Mandum kitab na peurunoe Taisir Akhlak. Ai, ya, kitab Ayyuhal Walad, mandum asoe jih nyan. Man lé geutanyoe jinoe lé teungku geupeurunoe kitab fiqah, geupeurunoe tasawuf, sang hana yum bak tanyoe, leubeh that rayeuk-rayeuk yum aneuk miet nyang ka hafai Quran 30 juz. Asai ka juz-juz, ibeudôh bulée ma. Kon han jeuet hafai Quran. Hafai Quran huköm jih sunat. Jak beuet huköm jih wajéb. Lôn na peureunah lôn seumeubeuet aneuk miet ka jihafai 30 juz. Lôn tanyong, "Nak, rukun mandi berapa?" "Apa itu rukun mandi?" Teungak-ngak lagée kaméng keunong éh batée. Rukun manoe tatudum hana, tatanyong hana muphom. Peulom tatanyong rukun syahadat. Cit ka lam blang mandum. Silakan hafal Quran, tetapi jangan tinggalkan kitab-kitab turas. Lalu neusambong lé Abon. Ilmé tauhid neubi lôn faham, beudeuh jalan tauhid Asy'ari, neubri lôn faham kalimah thaibah nyang ka geusurah lé Maturidi. Nyan ciri-ciri iktikeuet Ahlussunnah wal Jamaah. Nyoe mandum ureuëng ka meungakui bahwa iktikeuet geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah. Toh ciri-ciri Ahlussunnah wal Jamaah? Lhée macam sagai. Toh, nyang peurtama dalam bidang ilmu fiqah, memilih salah satu daripada empat mazhab. Apabila na ureuëng nyang peugah hana peureulée mazhab, nyan ureuëng nyang beurada di luar Ahlussunnah wal Jamaah. Kon taeu bak janggot mi meutuwah, kon taeu bak jubah mi meutuwah, Wahabi peue kon, bak peungajarannya. Lalu kemudian, dari sisi ilmu tasawuf, yang menjadi imamnya adalah Imam Al-Ghazali atau Syekh Ahmad Junaid Al-Baghdadi. Nyan mi meutuwah, Syekh Ahmad Junaid Al-Baghdadi punya seorang murid nyang bak saboh uroe neukheun, "Wahai murid lôn, ikutlah denganku." Lalu kemudian lam peurjalanan meurumpoklah saboh krueng meunyoe bahasa geutanyoe. Neukheun lé Syekh Ahmad Junaid, "Berjalanlah di belakangku dan sebutlah namaku." Murid nyan jak ju likot Syekh Ahmad Junaid. Sambil katanya apa? "Ahmad Junaid, Ahmad Junaid, Ahmad Junaid." Lam até ureuëng nyan bunoe, dum takheun Ahmad Junaid jeuet tajak ateueh ié. Aci tameuratéb lé kiban, kadang jeuet tapo. Meugeumeurateb teuk, "La ilaha illallah." Plum ngop lam punggong krueng keudeh. Óh trok bak punggong krueng, geukheun tingat lom gobnyan, "Ahmad Junaid, Ahmad Junaid." Ibeudoh lom, jak lom likot. Óh troh blah déh krueng, neukheun lé Syekh Ahmad Junaid, "Hai, blab-blub that goe likot bunoe. Peue teuma teujadi?" "Hana, Syekh, na insiden kecil-kecilan." "Peue teuma insiden kecil-kecilan?" "Bunoe, wahai gurée lôn, ketika nama engkau aku sebut, aku bisa berjalan di atas air. Teutapi utingat lôn tuan, dum lôn kheun nan droeneuh jeuet lôn jak ateueh ié, bah lôn meuratéb. Rupanya watée lôn meuratéb bak punggong krueng keudeh meusapat." Neutanyong lé Syekh Ahmad Junaid, "Na katuri gata lôn?" "Kiban han lôn turi, Syekh? Droeneuh nyang khadam lôn." Nyang keujeuet meunyoe na aneuk muda nyang khadam gurée, khadam laju nyan, kadang tamong syeuruga sirok khadam nyan. Seumayang cit ka tan sah kadang. "Tetapi aku bertanya kepada engkau, kenalkah engkau dengan Allah yang engkau sebut?" "Hai Allah Tuhan." "Kiban teuma Allah?" "Hom, pokok jih Allah Tuhan." Nyan éh nan sagai. Kalau engkau tidak mengenal Allah, jangan sebut nama Allah. Maka nyang keulhée neupeugah lé ulama ciri-ciri daripada akidah Ahlussunnah wal Jamaah mengenal tauhid melalui Syekh Abu Hasan Al-Asy'ari, nyan kheueh iktikeuet 50 nyang ka geupeurunoe lé gurée. Tujuan meurunoe iktikeuet 50 hai mi meutuwah, supaya sah takheun la ilaha illallah. Lam kitab Usul Tahqiq, tingat lôn tuan nyan, sekitar halaman karab-karab abéh. Kiban meutuléh, "Wa man lam ya'lam ma'nahuma." Sibarang kasoe nyang hana muphom makna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hana muphom makna mi meutuwah, kon hana muphom arti. Arti reutak nyoe ka jeuet di la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Makna na muphom? Apabila hana, fahuwa kafirun majusiyun. Nyan kafé Majusi. Fa in shalla, nyan geupeugah, beutak bri seumayang. Fa in shama, beutak bri puasa. Fa in hajja, beutak jak haji sithon sigoe. Nyan kafé Majusi. Kira-kira i rumoh tanyoe padum droe na kafé Majusi nyang hana muphom kalimah la ilaha illallah? Maka seulama hayat masih dikandung badan, bék tuwoe-tuwoe lé geutanyoe tajak beuet lhée macam iéleumé nyoe. Bayangkan apabila ayah nyang hana seulamat, nyang seulamat cuma mak dan aneuk, ketika dibangkitkan oleh Allah, betapa luar biasanya seudih geutanyoe takalon ayah neuhue meukruh-kruh oleh malaikat di dalam padang mahsyar karena sebab hana taat kepada Allah dengan cara hana neuturi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan kheueh nyang peureulée lôn peugah bunoe, muwoe keumbali keupada tarekat Naqsyabandiyah. Tarekat akan membawa kita kepada dua obat hati neupeugah oleh Imam Al-Ghazali, yaitu beuet dan kemudian zikir. Maka malam nyoe beuna lam até tanyoe jantong lôn, nikmat bunoe neupeugah nikmat Allah jantong. Jangan biarkan jantung kita hanya bersuara lup dup, lup dup, lup dup. Tetapi dia bersuara Allah, Allah, meulawok-lawok meusaboh badan. Hingga watée ipeuratéb tanyoe lé gob, "La ilaha illallah," lidah tak mampu lagi menjawab, mata tak mampu lagi melihat, tangan tak mampu lagi bergerak. Tetapi telinga yang kemudian membawa pesan la ilaha illallah, itamong lam até, meuyok-yok jantong, lam até nyan tetap Allah, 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 Allah. Iteubiet nyawöng bersama dengan zikir Allah. Luar biasa, tatamong u dalam syurga. Nyan kheueh hai mak meutuwah, tugas utama daripada kepala keluarga. Tugas utama daripada geuchik. Nyan buleuen 12 akan pemilihan pilchiksung, pemilihan geuchik secara langsung. Hana neusah lé ureuëng nyoe bunoe soe neuyue piléh, tapi malam nyoe lôn sah, geuchik toh nyang neupiléh nyang na jak beuet. Meunyoe hana jak beuet nyang pat krueng, neutanyong bak calon nyan ka grob keudroe peue kuglueng. Nyan lakée meuáh kadang gasa bacut. Meunyoe hana jak beuet jangankan keu geuchik, keu net moto hana pat pakék. Maka pilihlah geuchik nyang neusampaikan lé Pak PJ bunoe nyang na jak beuet lhée macam iéleumé nyan. Óh lheueh nyan lheueh teupiléh geuchik, piléhlah TPG, piléhlah ureuëng-ureuëng tuha nyang na jak beuet. Tapiléh peurangkat nyang na jak beuet. Oh, mandum geuchik calon-calon na jak beuet. Kalon nyang toh nyang paleng malém. Saban malém, nyang toh peurumoh nyang paleng malém. Kalon peurumoh geuchik nyan calon-calon nyoe paleng malém, nyan piléh lom. Oh, saban mandum tamatan seulimum ureuëng nyan, piléh nyang paleng lagak. Peurumoh geuchik nyang paleng lagak, nyang piléh. Kon tapiléh keu tanyoe, tapiléh keu ibu geuchik. Meunyoe hana meunan, kiamat kecil akan segera menjelma di Aceh. Neukalon, betapa banyak aturan-aturan yang sudah dilanggar, baik yang melanggar itu yang membuat hukum, peulom masyarakat-masyarakat yang di bawahnya. Beureuséh lagée kaméng tanyoe ka lam nanggroe. Adapun penguasa-penguasanya, penguasa-penguasa kon bak tanyoe, bak gob, bagaikan serigala-serigala. Hanjeuet kalon péng gampông. Ijo mata, kon disinoe lakée meuáh bak gob itidih. Pat hom i langét kadang. Ka, nyan kheueh peusan nyang peurtama daripada lôn tuan, kita mengucapkan puji dan syukur kepada Allah ateueh nikmat jantong, bék hanya berhenti di sinan. Nyan gohlom tapeugah nikmat paru-paru, paru-paru blah uneuen siblah, blah wie siblah. Tatarek nafah, sigoe tarek nafah siteungoh liter. Nyan meunyoe payah bayeue, sirite oksigen Allah nyang beredar nyan, nyan jumlah hareuga jih 4.000 sampai 5.000 silite. Siminét tatarek nafah 18 go. Kali sibuleuen, lheueh lôn hitong-hitong mi meutuwah, lam sibuleuen apabila lé Allah neulakée bayeue, nyan jumlah angén bak Allah payah tabayeue 3,4 miliar. Soe nyang na péng sibuleuen di nan? Teukeudi payah bayeue asai ka trok buleuen tanggai 1. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyan plueng toh, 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 plueng dari likot. Rupanya ka tuwoe geusok jilbab. Teuingat geupeugah teungku geutôb ulée, geutarek daster geutôb ulée, deuh tayue. Hai lôn peugah bak gob lagée nyan. Lé ureuëng inong-inong tanyoe, tanyoe nyoe nyang bak teumpat laén lôn peugah, galak that-that teubiet u luwa rumoh, asai ngon daster nyan ka habéh gaya nyan. Sampôh broh ngon daster, pel halaman deungon daster, jak cét boh limeng deungon daster, seutôb geurobak kueh, seutôb geurobak sayur, pak, pak, ngon daster. Daster pih kon daster panyang, daster sikhan pha. Lôn na peureunah lôn neujak u Lheue, lôn ba ngon aneuk miet teuh honda. Hana pajoh bu i rumoh. Sang nyoe pat jeuet tapiôh tabloe bu. Ban lôn piôh, geuteubiet lah sidroe ureuëng inong deungon daster éh nan sagai, geuikat ôk ngon ata rayeuk nyan, silop lagée silop Upin Ipin. Sira geukheun meunoe, "Berapa bungkus, Pak?" "Kira-kira ék teulom bu." Nyan jalan nyoe lôn peugah, hana lôn peugah pat. Mudah-mudahan di sinoe hana nyang model-model lagée nyan. Dan nyan menjadi tanggung jawab suami. Nyoe tanyoe-tanyoe ureuëng agam, nyoe tapeugah keu ureuëng agam, pura-pura hana ureuëng nyan ilée. Tugaih ureuëng agam adalah memberi nafkah batin. Oh, bèrèh that ilôn teungku lé, lawét nyoe keunan kuku Bima. Siuroe lhée goe siap lôn. Kon nyan, kon poh bandét. Asai ka tapeugah keu nafkah batén sang poh-poh bandét lam até gobnyan. Nyang geukheun nafkah batén peuduek peurumoh ikeue hai peurumoh lôn. Uroe nyoe lôn peubeuet gata kitab fiqah, lôn peubeuet gata kitab tasawuf, lôn peubeuet gata kitab tauhid. Nyan geukheun nafkah batén. Hana muphom ilôn nyan. Kiban cara? Jak cok teungku ba u rumoh, peuduek teungku, peuduek tanyoe, duek peurumoh, geupeubeuet lé teungku. Nyan pun han sanggop. Beudôh tanyoe jak bak meuseujid, jak tuntot iéleumé, woe u rumoh, peurunoe peurumoh. Han sanggop cit model meunan, jak intat peurumoh. Nyan ka seuleumah-leumah iman. Nyoe geupeubeuet hana, lalu keumudian geujak jok beuet hana, geujak hôi teungku pih tan, geudukong beuet pih han. Ureueng inong mi meutuwah han jeuet teubiet daripada rumoh keucuali deungon izin suami, keucuali bak teumpat nyang fardhu ain. Geujak beuet fardhu ain hana geubi izin lé linto. Bah meunan linto nyan, ho-ho nyang ijak-ijak, nyang namun tanyoe wajéb bijak tajak bak teumpat beuet. Adapun jak u kantô neukheun lé peurumoh, "Cuk abang, lôn keuneuk jak awai uroe nyoe." Pakon awai that tajak? Geupeugah lé keupala na rapat. Geuseuôt linto, keupala yup nyoe peureulée rapat cit. Rapat toh nyang peureulée? Rapat ngon keupala ubit nyan tamong dalam ilée. Barô lheueh nyan rapat ngon keupala bak kantô. Sabab nyan kon fardhu ain. Teutapi uroe nyoe lé geutanyoe hantom peureunah talakée idhin bak linto tajak bak keureuja. Kiban cara lakée idhin bak linto tajak bak keureuja, teukeudi tanyoe PNS. Nyan óh lheueh nikah peugah, "Cuk abang, engkau kan tahu istrimu ini adalah seorang pegawai negeri nyang tamong kantô poh 8 teubiet poh 5. Lôn lakée idhin bak droen mulai uroe nyoe sampai deungon pansiun." Beuneubi idhin beuh, göt. Seb sigoe lakée idhin, bék tiep uroe pih. Han ék geubloe meusén lé lakoe. Teutapi nyang teujadi, poh 12 ikheun lé ngon, "Jak hai tajak Samadiyah keudeh u Seulimum." Nyan teutab telepon lakoe lé, "Cuk bang, jeuet han lôn jak u Seulimum?" Nyoe ka meunan, trok keudeh lewat Sibreh, "Bang, lôn ka lôn jak Samadiyah keudeh beuh u Seulimum." Idroe meunyoe na bu neuklok ju keudroe lam kanon inan. Nyan model geutanyoe, nyan han jeuet meunan. Karena pakon? Itu akan mendatangkan Keucewaan besok di Yaumil Mahsyar. Le that-that desya geutanyoe mi meutuwah deungon Allah. Walaupun le desya, seudapat-dapatnya lé geutanyoe bék tapeubuet desya rayeuk. Uroe nyoe, malam nyoe tapeugah toh-toh nyang geukheun deungon desya rayeuk. Maka oleh Imam Al-Ghazali neupeugah, desya rayeuk nyang peurtama diduek bak até. Na desya-desya rayeuk nyang keumudian diduek bak até. Toh desya rayeuk nyan nyang diduek bak até? Nyang peurtama adalah syirik. Nyoe asoe kitab. Sidroe-droe ureuëng nyang hana beuet ileumé tauhid, imannya amat sangat rentan terkena syirik kepada Allah. Malam nyoe meunyoe lôn tanyong, soe nan Tuhan tanyoe? Ci seuôt ramé-ramé, soe nan? Soe nan Tuhan? Allah. Na Allah? Na. Pajan na Allah? Soe nyang jeuet jaweueb payah bi hadiah malam nyoe. Pajan na Allah? Allah na. Pajan na? Mangat bagah tajaweueb aju keudeh. Pajan na Allah? Jawabannya qidam. Kiban nyang geukheun deungon qidam? Seudia. Kiban seudia? Hana masa hana yoh gohlom na. Nyan geukheun deungon seudia. Sampai pajan na Allah? Baqa. Kiban teuma nyang na nyan? Mukhalafatuhu lil hawadis. Keupeue mukhalafatuhu lil hawadis? Maha suci nibak saban dum beureuséh. Hana bandeng ngon teuladan, óh tapeusa sifeuet Allah ngon nyang baru dum hana sa. Hana saban. Apabila watée lé geutanyoe talam watée sang meunoe Allah, nyan kon. Sang meudeh Allah, nyan kon. Neupeugah lé Baginda Ali karramallahu wajhah, apabila mantong na lam até tanyoe sang meunoe Allah, meudeh Allah, nyan kon. Karena Allah tidak sama dengan sesuatu apapun. Pat teuma Allah nyan? Lawét nyoe ka ipeugah-peugah lé awak nyan, Allah nyan di langét, Allah nyan di arasy, nyan kon mi meutuwah. Ketika ada yang bertanya, "Di mana Allah?" Jawabannya, "Allah ada dengan tiada bertempat." Man kiban teuma na tapi hana teumpat? Neubayangkan mantong meunoe, yoh gohlom na langét, Allah ka na. Gohlom na arasy, Allah ka na. Gohlom na apapun, Allah ka na. Keupeue tatanyong teumpat? Sebelum apapun ada, Allah sudah ada. Pane na lé Allah mengambil tempat? Ka padum droe teuma Allah nyan? Saboh, sidroe, wahdaniyah. Kiban wahdaniyah? Wahdaniyah pada zat, wahdaniyah pada af'al, wahdaniyah pada sifat, wahdaniyah pada zat, dan wahdaniyah pada af'al. Apabila nyan ka jeuet, nyan insya Allah hana lé desya nyang bernama syirik. Dah lom nyang keudua, nyang keudua adalah lé geutanyoe meurasa putôh asa daripada rahmat Allah. Tiep uroe lôn jak u laôt, poh 6 ka leupah lôn u laôt, lôn seumayang na, lôn puasa na, pukat gét lôn peuduek, pat-pat nyang beukah jeuen na lôn bôi. Tapi hana kaya-kaya lagoe, ya Allah. Pat ureuëng jih puasa hana, lalu keumudian seumayang meuna meutan, aurat deuh, tapi kaya laju-laju, ya Allah. Peue hana sayang neulé keu lôn? Hanjeuet na lam hati tanyoe berputus asa daripada rahmat Allah. Karena Allah bersifat dengan Rahman mi meutuwah. Rahman Allah berlaku atas siapapun. Tetapi lé geutanyoe ada Allah yang bersifat dengan Rahim, yang Rahim Allah mulai berlaku mulai tanyoe di dalam kuburan. Nyang keulhée, nyang toh nyang geukheun deungon desya nyang bak até, mengekalkan diri daripada berbuat maksiat. Uroe nyoe mi meutuwah, pat ureuëng nyang keumudian hana teubebas daripada peudeuh aurat. Apabila peudeuh aurat nyan adalah geupeulazem, nyan adalah desya nyang duek bak até. Lalu keumudian nyang keupeuet desya nyang duek bak até adalah meurasa aman daripada azeueb Allah. Lalu keumudian na desya rayeuk nyang diduek bak lidah mi meutuwah. Toh desya nyang diduek bak lidah? Nyang peurtama tatudoh gob beurbuat zina. Nyoe cukôp mangat uroe nyoe tatudoh gob peubuet-buet zina. Contoh, telah ditemukan sepasang remaja tanpa busana di dalam mobil. Tateumeung gob meutuah hana bajée teulhon lam kama, lam moto, takheun lé tanyoe, balheueh meuzina mantong. Ureuëng nyang kheun demikian nyan ka rhoh dalam menuduh orang berbuat zina. Sabab meunyoe lam agama, barô jeuet sidroe ureuëng tatudoh bahwa gobnyan berbuat zina apabila na peuet droe ureuëng agam nyang adil. Kalon asoe ata ureuëng agam nyan jitamong lam asoe ata ureuëng inong nyan, meuáh lôn peugah. Dan geukalon ngon peuet mata ka ilôk. Nyan barô jeuet geukheun ka meuzina awaknyan. Pajan tateumeung model meunan, keucuali peugét peungumuman bak meulasah Teungku Imum, keutua TPG, geuchik keutua peumuda, lôn keuneuk meuzina lam meulasah neukalon beuh. Nyan barô meuteumeung. Seulaén daripada nyan han jeuet peugah-peugah jih gob jih berbuat zina. Teuingat lôn padum watée nyang ka u likot, na ditemukan seupasang remaja di ateueh atap Masjid Sarée. Divideo lé ureuëng, dikirém, seupasang remaja sedang berzina di atas atap masjid. Nyan ureuëng kirém nyan, dia telah menuduh orang lain berbuat zina. Teuingat lôn tuan saboh ceurita jameun bak masa Imam Malik. Na sidroe peulacur nyang teukeunal deungon peukeurjaannya peulacur, sidroe ureuëng inong. Ithée lam gampông nyan buet gobnyan meulacur. Sehingga soe-soe nyang kalon, "Eh, barang ka lewat, eh, barang ka lewat." Nyan han jeuet bak geutanyoe model meunan. Hingga bak saboh uroe meuninggai-lah ureuëng inong nyang dituduh peulacur nyan. Lalu jaklah ureuëng inong nyang biasa seumanoe manyét. Ka geuplè-plè ié, geupeurata-rata ié lé ureuëng seumanoe manyét nyan, meuáh watée óh ka trok bak teuntang keumaluan, geukheun lé ureuëng inong nyang seumanoe manyét nyan, "Cukôp le barang ka itamong keunoe." Nyan geukheun lé ureuëng inong nyang seumanoe manyét bunoe. Lalu keumudian, watée lheueh kondisi demikian geukheun cukôp le barang ka itamong, meumeukumat lé barang jaroe geuh nyan inan, teuntang nyan meukumat. Geutarék-tarék han glah, tarék-tarék han glah. Ureuëng kali priek gafan. Geutanyong lé kiban ka lheueh siat teuk. Ka sijeuem geuék gohlom lheueh. Dudoe tanyong pakon treb that. Ka meukumat. Ka meukumat. Oh, mah ka paloe ka meukumat. Pat meukumat? Teuntang nyan. Geuék teungku, kiban ka meukumat. Han jeuet peuglah lé teungku. Beudôh teungku peugah rapat. Dua boh solusi. Nyang peurtama koh jaroe. Ha ék ku ilong, koh jaroe, tinggai jaroe lôn inan. Meunyoe hana koh jaroe, koh ata teumpat neumeukumat nyan, bah tinggai bak jaroe droen. Oh nyan pih han, neubayangkan watée jak, "Assalamualaikum," nyan meukumat bak tapak jaroe. "Assalamualaikum," nyoe kumat inoe kiban. Keu lagée kamera, ha meunoe. Han, mandua han. Ha ék geupike lé imum gampông geujak bak Imum Malik. "Wahai gurée kamoe, neulangkah siat keudeh na peuristiwa." Geuék Imum Malik, ceurita singkat tapeugah. Geutanyong bak ureuëng inong nyoe, "Adakah engkau menuduh mayat ini berbuat zina?" Nyan geutanyong lé Imum Malik, "Na tatudoh droeneuh neutudoh ureuëng nyoe berzina?" "Na, wahai gurée." "Kiban takheun?" "Cukôp le barang nyoe, barang ka itamong keunoe." "Na takalon?" "Hana." "Soe cit peugah?" "Gob peugah." "Nyan kheueh peunyeubab jaroe gata meutumpôk ateueh tumpôk gob." Cok awé lé Imum Malik, geuyue seupôt 80 goe, criep, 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 79, 80, klak glah. Seandainya nyan teujadi bak geutanyoe uroe nyoe, cukôp that le nyang lé geutanyoe payah seupôt 80 goe kareuna tapeugah gob berzina. Oh, na CCTV Teungku, hanjeuet. Jinoe ka na AI, macam-macam jipeugét. Maka huköm teutap beurlaku, ureuëng berzina nyan adalah wajéb deungon empat orang saksi nyang adil. Kiban geukheun deungon adil? Dua syarat, tidak pernah melakukan dosa besar dan tidak mengekalkan diri pada berbuat dosa kecil. Nyan saksi, nyan dua boh syarat. Demikian juga bak saksi nikah. Meunyoe saksi nikah lagée nyan cit, Islam baligh, berakal, adil. Teukeudi hana saksi gampông lam pulo, wajéb jak sewa tai lam peunurot. Teukeudi uroe nyoe lé saksi nyan berbuat dosa, geutaubat, sithon ukeue barô jeuet dong saksi lom. Ilôn nyang yo lôn kon nyan. Jinoe ureuëng meunikah mandum lam meuseujid, göt lam meuseujid. Teutapi dara barô iba keunan lheueh icét. Pakaian hana meutateuoh, geubeudôh saksi geukalon ateueh dara barô hana piôh-piôh. Nyoe dosa peue kon? Maka nyan tanyong keudroe, jaweueb keudroe. Maka kualitas pernikahan aneuëk geutanyoe jauh beutôi deungon anak-anak para waliullah. Pakon han jak mantong ureuëng agam jak bak teumpat nikah? Jak linto barô, jak wali, jak saksi, jak gurée-gurée beuramé. Peunikah sinan ureuëng inong tinggai rumoh. Pakon han? Hana wajéb ba ureuëng inong jak meunikah. Jeuet jak, tarek tabeng ureuëng inong blah déh. Nyoe dak bak meuseujid raya jikalon. Peuduek inan bak teungoh, mandum mata tanyoe ateueh kalon ateueh ureuëng nyan. Meunyoe ék tajaga mata, meunyoe han ék. Óh lheueh nyan kana poto, pandangan linto barô melihat ke arah dara barô, kalon peutheun lagée keubiri kab lé asée. Poto buku nikah, peutheun lé siat. Apa yang sedang kita lakukan di rumah Allah? Memang sunat meunikah bak meuseujid. Ureuëng inong bah i rumoh. Nyoe taneuk kalon. Tujuan tapeugét maulid adalah adanya perubahan kepada syariat Allah, syariat Rasulullah yang lebih bermartabat. Hana tapeubuet lagée nyan, hana manfaat peugét maulid. Peugét maulid tieb thon, tapi akai ureuëng bansat lagée Abu Lahab dum. Kon inoe, bak gob ideh. Inoe göt-göt. Ureuëng lam pulo watée meunikah si ureuëng agam sagai, ureuëng inong geupreh i rumoh. Nyoe meunan. Alhamdulillah. Taeu singoh mudah-mudahan beumeunan. Ka. Nyan pat dosa nyang iduek bak lidah, menuduh orang lain berbuat zina. Nyang keudua adalah saksi palsu. Nyoe bataih tanoh inoe. Tapeugah lé tanyoe kon meunan. Hareuga tanoh 2 juta sinoe simeter. Jeuet lôn ék saksi demi Allah. Ék saksi bahwa nyoe éh noe. Sambil sumpah palsu nyang seulanjut jih. Lôn ék saksi demi Allah. Sabab watée tameusumpah deungon lhée boh huruf barô kira sumpah. Ballah, tallah, wallah, ba kasam, ta kasam, wo kasam. Meunyoe takheun meunoe, nyoe cahya nuraka beuh, meusumpah hana lôn, hana kira sumpah. Tapi ban takheun demi Allah, atau takheun wallah, ballah, tallah, la af'alanna kadza. Nyan ka geukheun deungon sumpah. Apabila batas lampôh disinoe, tapeugah disinoe kareuna ka lheueh ipeuab péng keu geutanyoe, maka nyan kita telah melakukan dua dosa besar, saksi palsu dan sumpah palsu. Lalu nyang keulhée, nyang keupeuet, nyang diduek bak lidah teuh, yaitu beramal dengan ilmu sihir. Mana teungku nyoe donya ka abéh maju. Seumaken maju donya, cara meuileumé deungon ileumé sihé seumaken maju. Na ureuëng peugah meunoe, "Pane na sihé nyan nyang kon-kon jak peugah lé droeneuh." Hai! Bék jangankan gata nyang hana gleh rayeuk, Nabi keunong sihé. Baginda Rasul pernah disihir. Maka riwayat telah mencatat, ketika kafir-kafir Quraisy melihat taprang han bereh, tadrop han meuteumé, tatiek ék unta hana meuubah, tapruh mantong. Maka berkumpullah, dikumpulkanlah ahli sihir di nanggroe Mekah. Bék neukira droeneuh ahli sihé lam pulo leubeh hayeue. Hana hayeue sihé lam pulo. Hana hayeue sihé lam Peuneurut. Hana hayeue sihé Aceh Selatan. Hana hayeue sihé Takengon. Hana hayeue sihé Tamiang. Keucil. Leubeh that hayeue sihé Arab. Lam rapat para ahli sihir diputuskan bahwa yang akan boh doa keu Nabi, yang akan menyihir Rasulullah, diserahkan kepada komandan sihir yang bernama Labid bin A'sam. Soe nan? Ka teungeut nyoe? Oh, meunyoe teungeut, tajak woe. Labid bin A'sam. Maka Labid bin A'sam setelah keluarnya SK yang ditandatangani oleh gubernur sihé, boh seutempel, langsung bekerja. Nyan ahli sihé. Hana preh teubiet gaji lé baru kerja awaknyan. Langsung diperintahkan orang yang terdekat untuk mengambil benda-benda pribadi Rasulullah. Toh icok, ôk Nabi icok mi meutuwah. Maka meunyoe geutanyoe ureuëng inong taseugot ôk bék sagai-sagai boh secara sembarangan. Meunyoe diteumeung lé ahli sihé leupah bagah keunong. Pat lom bagah keunong, mohon maaf, na ureuëng inong nyang meuroh kadang. Watée trok halangan, geucok pampers kon geurhah, geutiek u likot rumoh. Nyan darah mén nyang beukas nyang ureuëng droen tinggalkan apabila dicok lé ahli sihir, nyan kon singoh keunong malam nyoe reubah neuh. Toh lom nyang paleng bagah keunong barang-barang pribadi, toh luwa dalam. Itanyoe luwa dalam asai ka meujaroe noh nyan tiek ju luwa, hanjeuet meunan. Bék na rencana keunan model luwa dalam nyang ka meureuek-reuek, meureuek-reuek sambong lé ngon karet. Meunyoe tapeusapat dua boh taputie-putie, taputie-putie jeuet keu cingkreung taék u. Nyan bék boh-boh cok teut. Ka nyang peureulée lôn peugah kon nyan. Dicok ôk Rasulullah, dibalot bak manyam kurma. Lalu ditambah deungon benda-benda laén. Dipeutamonglah syarat nyan. Nyan syarat. Meunyoe bahasa Aceh syarat. Meunyoe istilah ureuëng Arab geukheun buhul. Dipeutamong, dipeuduek diyueb batée lam sumur Zarwan. Apa yang terjadi? 40 uroe, 40 malam Nabi sakét deungon sakét nyang sangat luar biasa. Hingga rasa-rasanya Rasulullah sang geujak woe bak Allah. Tiba-tiba bak saboh uroe nyang sangat beurkah, datanglah dua orang malaikat. Rasulullah ka neuéh, kira-kira meunoe neuéh. Trohlah malaikat neudong bak gaki sidroe, neudong bak ulée sidroe. Lalu kemudian malaikat ini berbicara, "Nyoe pakon Rasulullah?" Neutanyong lé malaikat nyang bak ulée. Nyoe keunoe-keunoe mantong neu-eu, ureuëng nyan bah keureuja aju. "Pakon nyoe Rasulullah?" Geuseuôt lé Rasulullah, malaikat nyang bak gaki, "Rasulullah keunong sihé." Geutanyong lom, "Buet soe boh?" "Buet si Labid." "Pat diboh?" "Bak sumur Zarwan." Nyan soe nyang peugah? Malaikat nyang peugah. Alhamdulillah, ka neubi rahmat lé Allah. Jadi, tamita teumpat nyang kira-kira bék bulut. Meunyoe ék theun ujeuen, dong laju bak teumpat nyang memungkinkan. Meunyoe kira-kira hana memungkinkan, neuék sajan lôn. Inoe taduek mandum-mandum, taeu meunyoe itheun-itheun, meunyoe han meusigoe rhot laju. Ka, nyang peureulée lôn peugah kiban. Keutika neupeugah meunan, lé tanyoe hanjeuet tacok cuntoh disinan. Kiban hanjeuet tacok cuntoh, hanjeuet lé tanyoe tajak bak ureuëng laén tatanyong bahwa soe nyang boh doá keu lôn, soe nyang boh doá keu mak lôn, soe nyang boh doá keu ayah lôn, hanjeuet. Peulom nyan tajak bak ureuëng nyang kon além ulama. Meutatudoh teuk gob beureubuat sihé keu geutanyoe, nyan hanjeuet. Ka. Lalu kemudian, neupeurintahkanlah Ali bin Abi Thalib untuk neujak lam sumur Zarwan. Neupinah batée lé Saidina Ali, diyueb batée ka meuteumé. Nyan ata nyang dibalot lé Labid bin A'sam diteumeung. Dipuwoe, geupuwoe bak Rasulullah. Lalu watée saat neupuwoe nyan, turunlah "Qul a'udzu birabbil falaq" dan "Qul a'udzu birabbin nas". Sigoe neubaca saboh teupleuh, sigoe neubaca saboh teupleuh, tujoh goe neubaca man tujoh boh teupleuh, maté si Labid. Nyan maté si Labid. Jadi oleh karena nyan, ureuëng-ureuëng nyang beramal dengan ilmu sihir, nyan dosanya terletak pada lidahnya. Lalu apabila na lom dosa rayeuk nyang iduek bak pruet, toh dosa rayeuk nyang iduek bak pruet? Yang pertama adalah tapajoh harta aneuëk yatim. Nyang keudua adalah tapajoh riba. Nyang keulhée nyang hana gampông sang-sang. Ureuëng-ureuëng nyang makan atau minum atau menggunakan barang benda nyang memabukkan. Sang-sang uroe nyoe, thon nyoe hana gampông Pak Geuchik. Sang, tapi inoe hom, hana teujeuet kheun. Hana gampông nyang penduduknya tidak terpapar dengan narkoba. Hana gampông sang nyang hana terpapar deungon narkoba, hana sang. Jameun Aceh nyoe disebut Aceh nanggroe Seuramoe Meukah, jinoe payah takheun Seuramoe Makkah. Dumnan ka anco generasi. Luar biasa. Apabila aneuëk geutanyoe terlibat dengan hal yang demikian, maka dosanya terletak bak pruet. Na cit nyang terletak pada kemaluan, toh nyan ureuëng nyang berzina dan melakukan hubungan jimak melalui belakang. Hai Teungku, keupeue nak peugah nyan gasa that, pakon wajéb lôn peugah? Banda Aceh adalah daerah ataupun kabupaten kota yang jumlah penderita HIV paling tinggi di Aceh. Nyoe lôn peugah bacut, nyan bak poli, hana lôn seubut poli peue di rumoh sakét umum. Lam siuroe, Pak Geuchik, lam siuroe, tidak kurang dari dua atau tiga remaja yang masuk berobat dan terindikasi keunong HIV. Sehingga yang terdata bak Dinas Kesehatan, 2.000 penduduk Aceh disinyalir menderita HIV. Man meunyoe 2.000 droe nyang deuh, nyang diyueb, masya Allah. Padum umu, glah 3 SMP, glah 2 SMA, semester pertama kuliah, ka keunong HIV. HIV, Human Immunodeficiency Virus. Hana ubat mi meutuwah. Virus yang namanya virus tidak akan pernah ada obat. Lagée virus corona jameun, nyan vaksin bukan obat, tetapi cara untuk meningkatkan ataupun memperkuat antibodi. Sedangkan hari ini tidak ada vaksin untuk yang namanya HIV. Tetapi sudah ada 2.000 penduduk Aceh dan kebanyakan di Banda Aceh yang mengalami HIV. Pakon? Pupok moto brok ngon moto brok. Berkali-kali lôn tuan ngon mata nyoe lôn kalon sepasang laki-laki begitu mesranya sang-sang lagée ban lheueh malam phon. Agam ngon agam, adak meujeuet ngon likot aki daglueng. Payah tajieb ubat anti mual dumnan luwa takalon. Penderita terbanyak berada di Banda Aceh. Dan saboh saat ayah meutuwah, sang-sang han tajeuet lé tajak koh ôk bak teumpat umum. Karena pakon lôn peugah, penularan HIV adalah melalui produk darah ataupun cairan tubuh. Hati-hati, tanyoe pakai beukam. Ipasang alat beukam bak geutanyoe itibek darah. Icok alat nyan dilap-lap ngon alkohol, ipasang lom bak ureuëng laén. Hati-hati. Apabila ureuëng nyang dibeukam nyan adalah ureuëng HIV, maka kiamat akan mengintai kita. Tak akan pernah sembuh. Icok sikin dikrut, dikrut, dikrut. Oh, ureuëng HIV. Bekas darahnya pasti ada meunyoe na itibek darah. Ikrut ôk tanyoe. Dan kon uroe nyoe keunong. Masa inkubasi HIV adalah 4 sampai 5 tahun. Uroe nyoe keunong, Uroe nyoe itamong virus, 5 tahun ke depan barulah kita merasakan. Apa yang pertama dirasakan? Tumbuhnya jamur yang sangat luar biasa lam babah. Iteumoh kayab peunoh, hana puléh-puléh. Lheueh nyan ceuret meubuleuen-buleuen. Nyan tanda-tanda awal watée tapeuriksa darah yang disebut dengan viral load-nya sudah sangat tinggi, maka orang tersebut terkena HIV. Pakon? Pupok moto brok ngon moto brok, dan ini sudah menjamur di Banda Aceh yang konon katanya negeri para syuhada. Soe peulaku na jak awak Medan? Kon. Soe cit? Aneuëk-aneuëk Aceh. Maka berhati-hatilah. Lalu kemudian, dua boh dosa rayeuk nyang di bak jaroe, yaitu membunuh. Ban lheueh tadeungoe mantong keujadian di Lhokseumawe ditimbak, rakan menembak rakan. Membunuh tidak mesti dengan tangan, tetapi dengan memerintahkan orang lain untuk membunuh orang lain. Tameudoa bak Allah, bék roh tanyoe. Maka salah satu pencegahan neupeugah dalam kitab adalah jangan pernah melakukan hubungan suami istri di bawah pohon kayu yang berbuah. Bék nyang meu'en-meu'en keudeh u lhong, yue na jambo, yue bak rambot. Meu-ueh teuk sigoe yue bak rambot. Meu-ueh haleue suami istri. Tapi iyue bak kayée nyang muboh han geubi peubuet. Pakon? Apabila lahé aneuëk wab nyang demikian, dia akan menjadi pembunuh. Nyan na saboh kitab khusus, Ahkamul Jima' namanya. Hukum-hukum jima'. Kiban lé geutanyoe supaya gét keuturonan, beuputéh, beuitam, beucarông. Nyan na cara nyan, bék asai kamu aju. Na cara. Nyang peureulée-peureulée, nyang gohlom-gohlom jeuet jak bak lôn tuan. Asai seb péng tapeugah beuhabéh. Ka, nyang peureulée lôn peugah kon nyan, membunuh adalah dosa yang terletak pada tangan, lalu kemudian mencuri. Meunyoe barokon sang-sang di Medan tadeungoe ureuëng cue nyoe, ureuëng cue jéh, di Aceh uroe nyoe ka na, barô barosa ureuëng meukat mi. Ban geubeudôh beungoh tan lé mi lam rak nyang tinggai rak tok. Hôi ba meunyoe kon kemudian ada kebutuhan yang mendesak. Lagée lôn peugah bunoe, sang-sang ureuëng nyang tatudoh adalah orang-orang yang menggunakan obat-obatan ataupun zat-zat khusus yang kemudian akan kepada arah narkotika. Meunyoe uroe nyoe tapakék 0,5, buleuen ukeue hana hasé lé. Hana hasé lé, payah 0,7. Buleuen ukeue hana hasé lé, payah 0,9. Iék, diék, diék laju. Jadi, tanyoe-tanyoe aneuëk dara nyang gohlom-gohlom meukawen, peugét saboh kriteria calon suami nyang peurtama bék meurukok ilée. Pakon lôn peugah meunan, meunyoe ka meurukok, biasa jih, biasa jih. Le keunong-keunong ata nyan, kon lôn peugah ureuëng meurukok piep ata nyan, kon. Diawali dengan merokok. Óh lheueh rukok baleuet ganja siôn. Kandungan dari ganja adalah tetrahydrocannabinol. Tetrahydrocannabinol. Apa efeknya? Hai tem dong poh 12. Jeuem bak ureuëng agam nyan jarom jeuem hai dong poh 12, poh 6. Kiban taneuk meu-ueh mi meutuwah. Mudah-mudahan muphom nyang lôn peugah nyan. Peulom nyang keumudian keunong zat-zat bunoe. Nyang keu nyan jak ceumeucue untuk bloe nyan. Lalu kemudian yang ketujuh, yang keenam, dosa apabila iduek bak gaki, yaitu dosa orang yang lari daripada pertempuran. Nyang nam boh nyan iduek bak até, iduek bak lidah, iduek bak jaroe, iduek bak aki, iduek bak pruet. Teutapi na saboh dosa nyang iduek man saboh badan, persis lagée tacok taculok lam peulaken tatarek mandum itam, toh, yaitu orang yang durhaka kepada kedua orang tua. Sampai até ma hana niet na. Padahai dikheun lé ureuëng jameun. Kiban dikheun. Burung dara terbang berempat, terbang tinggi di atas angkasa. Kalau anda hendak selamat, turut perintah ayah dan bunda. Kalau anda hendak selamat, turut perintah ayah dan bunda. Ayah bunda patut hormati, perintahnya wajib turutkan. Ayah bunda patut hormati, perintahnya wajib turutkan. Dari kecilmu coba ingati, sampai besarmu ia manjakan. Dari kecilmu coba ingati, sampai besarmu ia manjakan. Coba ingat di waktu kecilmu, 2 tahun kau disusukan. Tengah malam waktu tidurmu, selalu dilihat dan didengarkan. Tengah malam waktu tidurmu, selalu dilihat dan didengarkan. Jika engkau sedang menangis, kerja bunda ia tinggalkan. Segera menimbang anak yang manis, badannya lelah ia tahankan. Segera menimbang anak yang manis, badannya lelah ia tahankan. ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Tapi uroe nyoe, apa balasan nyang geutanyoe lakukan terhadap mak dan ayah? Maka berbahagialah geutanyoe, geutanyoe nyang mantong na dua droe pintoe syeuruga watée tawoe u rumoh. Watée tawoe u rumoh, "Assalamualaikum." Saleuem kita dijawab oleh ayah. Saleuem geutanyoe geujaweueb oleh mak. Akan tiba masanya salam itu akan hilang ditelan bumi. Hawa tawoe, "Assalamualaikum." Suara itu sudah tidak ada lagi. Tawoe u rumoh, adak hawa tadeungoe suara-suara mak tanyoe, suara pingan, suara sendok, suara beulangöng, tetapi suara itu sudah hilang. Hawa kadang-kadang tacôm jaroe mak, hawa tacôm jaroe ayah, hawa lagée nyoe tacôm bak dhoe ayah, tetapi masa itu sudah pergi. Maka jangan sia-siakan kedua mereka. Kadang hana sempat taberbakti lé tanyoe ketika droeneuh nyan udeb, maka berbaktilah kepada mereka ketika mereka telah pergi menghadap Allah. Neupeugah dalam kitab Kasyful Ghaibiyah, setiap sore hari Kamis, uroe Hameh óh lheueh seumayang Asa, maka ayah tanyoe nyang ka woe bak Allah, mak geutanyoe nyang ka woe bak Allah, nyan geupreh geumeukeumah, geupreh troh aneuëk bak teumpat makbarah droeneuh nyan. Neupreh sampoe malam Jumat, neupreh sampoe uroe Jumat, neupreh sampoe beungoh Sabtu. Rupanya tanyoe nyang kuburannya dekat dengan mereka hana tajak kadang. Neukheun, "Ya Allah, ya Tuhanku, aneuëk lôn, ya Allah, nyang lôn kubah mereka adalah simpananku, ya Allah. Mereka adalah kebanggaanku, han jijak bak lôn, ya Allah." Maka menjerit-jerit roh ayah geutanyoe, mak geutanyoe neukheun, "Hai aneuëk, rumoh nyang gata tinggai nyan adalah ie reuôh lôn, aneuëk meutuwah. Malah pakaian nyang gata sôk nyan adalah keuneubah lôn. Lampôh nyang gata peubuet nyan adalah ie reuôh lôn, aneuëk meutuwah. Takirém, aneuëk meutuwah, sikrek doá keu lôn." Mak teungoh meularat that, hai aneuëk, di alam barzakh. Ayah teungoh meularat that, hai aneuëk, di alam barzakh. Hana soe tulông. Lé geutanyoe gadôh deungon TV, gadôh deungon TikTok, gadôh deungon resep-resep kueh. Tuwoe tanyoe keupada mak, maka durhakalah tanyoe keupada mak. Kiban cit nyang gét, apabila mak geutanyoe na makbarah, hana sie apabila nyang geucok lé Allah dalam kondisi tsunami, ureuëng-ureuëng nyan adalah penghuni syurga Allah. Bak adat ureuëng nyan adalah orang yang layak sangat mendapatkan syurga Allah. Walaupun demikian, bék tuwoe lé geutanyoe takirém doa, bék tuwoe lé geutanyoe takirém samadiyah, bék tuwoe lé geutanyoe takirém seudeukah, bék tuwoe lé geutanyoe takirém oleh-oleh selaku aneuëk kepada mereka, supaya terikatlah geutanyoe deungon mereka. Salawat ma'a salam. Nyan barô phon bunoe. Puji deungon syukur barô selesai. Salawat ma'a salam kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang malam nyoe geutanyoe peringati 1454 thon lahé Rasulullah. Pakon meunan lôn peugah? Lahé Rasulullah neupeugah bak tanggai 12 Rabiul Awal, tapi thon hana. Pakon? Karena thon barô na óh lheueh lahé, óh lheueh wafeuet Nabi, ketika khalifah Islam dipegang oleh Sayyidina Umar ibnu Khattab. Nyan bak saat droeneuh nyan lah tahun hijrah mulai neupeugét. Sehingga meunyoe taneuk mita Nabi lahé thon padum, nyan hana thon. Dalam buleuen Hijriah hana thon. Nyang na adalah 20 April 571 Masehi. Meunyoe uroe nyoe 2025, 2025 takureueng 571, bék salah lôn 1454 thon nyang ka u likot. Maka perbanyaklah lé geutanyoe berbuat salawat, membaca salawat kepadanya. Bacaan seulaweuet nyang toh nyang gét, mandum seulaweuet gét. Bunoe nyang neubaca lé gurée geutanyoe pada saat tadong bersama, nyan adalah seulaweuet Badar. Pakon neuboh nan seulaweuet Badar? Karena nyang karang seulaweuet nyan, nyang mempopulerkan adalah Habib Alwi di Kuitang. Nyan geupopulerkan bék salah lôn thon 1963, 2 thon keuneuk beureutôh PKI. Nyan seulaweuet nyan geutuléh. Pakon neuboh nan seulaweuet Badar? Ketika selawat itu dituliskan oleh beliau, dalam mimpinya beliau didatangi oleh 13 orang laki-laki berjubah hijau. Neutanyong bak gurée, "Soe wahai gurée nyan?" "Nyan adalah ahli Badar." Maka teuingatlah lé geutanyoe, Perang Badar nyan teujadi bak tanggai 17 Ramadhan thon keudua Hijriah. Nyan Perang Badar teujadi di Leumbah Badar, tanggai 17 Ramadhan thon keudua Hijriah, nyang teujadi mulai beungoh hana trok seupôt uroe, di mana 1000 pasukan, 1000 pasukan kafir nyang dipimpin oleh Abu Sufyan, nyang dipimpin oleh Abu Jahal, Abu Lahab. Abu Lahab hana geujak lam Perang Badar. Nyan sehingga keuna syair lam dikheun-kheun lam dike nyan, nyan na syair nyang versi lôn tuan salah. Geupeugah di Abu Lahab maté dalam Perang Badar. Hana geujak Abu Lahab, hana ijak si GAM nyan lam Perang Badar. Karena pakon? Ketika Baginda Rasulullah melaksanakan salat di samping, maka dilemparkanlah kotoran unta atas perintah Abu Lahab. Trok Fatimah, Sayyidah Fatimah deungon uraian air mata, neupeugleh kotoran nyang na bak badan ayah neuh, "Ya ayah, wahai ayah, pakon demikian kejamnya mereka terhadap dirimu, ayah? Saba, neuk meutuwah, demikianlah perjuangan kita menghadapi dalam mengembangkan agama Allah." Tetapi dalam sujudnya Rasulullah neumeudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubri ureuëng nyang peugét lôn uroe nyoe beumaté lam Perang Badar." Perang Badar belum terjadi, tetapi Nabi sudah berdoa. Sehingga ketika 1000 orang Pasukan kaum musyrikin lengkap dengan persenjataan menghadang tentara Islam yang hanya 313 droe, Teungku meutuah, di lembah Badar. Abu Lahab hana geujak. Ikheun, "Hai jak tajak prang." "Hai lôn, hai hana mangat badan. Hana mangat badan." Kon, padahai cit yo. Adak yo pih ka peugah lôn yo hana kujak uroe nyoe. Pakon? Karena dia sangat-sangat yakin, hakul yakin, doa keponakannya itu makbul. Iteupeue lé si Lahab nyan nabi, nyan nabi, Muhammad nyan nabi. Tetapi egonya yang lebih besar mengalahkan akal sehatnya. Tapi brok-brok Abu Lahab, brok-brok Abu Lahab neupeugah lam kitab Barzanji, tiep-tiep malam Senin, "Wa yukhaffafu anhumul azab." Neupeuringan lé Allah azeueb terhadap Abu Lahab lam nuraka. Kiban cara? Neumeurumpok Ibnu Abbas, paman Nabi, neutanyong, nan Abu Lahab adalah Abdul Uzza, nyan nan asli, Abdul Uzza bin Abdul Muttalib. "Hai Abdul Uzza, kiban?" "Hai peue kiban lagée neu?" Rupanya Abu Lahab mendapatkan azab yang sangat luar biasa. Tetapi tiep-tiep malam Senin, wahai Ibnu Abbas, lé Allah neupeuteubiet ié di dalam jaroe lôn. Neupeuteubiet, Allah keluarkan air yang sangat sejuk, yang sangat lezat dari jaroe lôn, sehingga lôn jieb ié yang teubiet dari jaroe lôn, sehingga lupalah aku terhadap azab Allah siminggu yang ka u likot. Jadi malam Senin nyan watée trok malaikat geuneuk poh Abu Lahab, "Eh, malam nyoe malam Senin," nyan keu Abu Lahab. "Hana peue," kheun malaikat, "hana peue, malam Senin, malam Selasa, seupôt lom." Nyan malam Senin. Dan di awal-awal lahirnya Rasulullah, dia adalah orang yang pertama kali mengorbankan hartanya, yaitu dengan dibebaskannya lamiet daripada Abu Lahab, Suwaibah. Nyan geupeubebas karena pakon? Geujak peugah lé Suwaibah, "Ya Abu, aneuëk keumuen droen ka lahé. Aneuëk keumuen nyang toh, nyang bak Aminah, peuroh agam man saboh, seunang that lôn, wahai Suwaibah. Apabila berita itu benar, lôn peumeurdeka gata, wahai Suwaibah." Maka neucoklah Rasulullah oleh Abdul Muttalib neuba bak Ka'bah. Kiban neukheun, "Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal ardani. Qad sada fil mahdi 'alal ghilmani, u'idzuhu bil baiti dzil arkani, hatta arahu balighal bunyani. Antalladzi summita fil Qur'ani, Ahmadu maktubun 'alal jinani. Shalla 'alaikallahu fi ahyani, Ahmaduhu fi sirri wal i'lani, haqqan 'alal islami wal imani. Ya Rabbana bil Mustafal Adnani, ighfir dzunubi tsumma أصلح شأني. يا ربنا بالمصطفى العدناني اغفر ذنوبي ثم أصلح شأني. Rahmat Allah Ta'ala untukmu cucu Adnan. Wahai Nabi pilihan Allah yang Rahman, puja-puji bagi Allah yang Maha Memberikan cucu yang terbaik lagi yang amat tampan. Nyan neukheun lé Abdul Muttalib. Seunanglah yang namanya Abdul Uzza bin Abdul Muttalib atau Abu Lahab neupeubebas daripada budak droeneuh nyan. Sehingga tiep malam Senin Allah ringankan azabnya. Nyan bunoe ceurita pakon Abu Lahab hana geujak lam prang. Geumeudoa lé Rasulullah. Hasil daripada perang Badar adalah 70 droe kafé maté, teumasok soe? Abu Jahal. Nama asli Abu Jahal lah Hisham. Nyan walaupun Abu nyan kon Abu meurida. Abu lawét nyoe kadang nyan. Lawét nyoe keunan jak-jak jubah raya, janggot panyang, pakék nyoe tungkat. Nyan beuneuteupeu nyan. Nyan jubah ngon sampôh-sampôh abée nyan. Kon gét jubah ulama jinoe. Nyan jubah isôk ngon sampôh abée. Janggot ngon peulara-peulara gutée. Imat tungkat ngon poh asée. Iaphai Quran ngon teumipée. Nyan tahôi meunoe, "Hai, hai, keunoe lé, cang geuliwang cang gée, janggot panyang seumbahyang tan bée, keupeue guna peulara janggot, mé keunoe kuteut bék jiduek gutée." Tapi kon janggot model lagée nyoe. Ka, meuseulaweuet keupada Rasulullah. Neukheun lé Rasulullah, "Man shalla alayya shalatan wahidan." Sibeurangkasoe nyang tem meuseulaweuet keu lôn sigoe, sigoe mantong. Sallallahu alaihi asyran. Neupeuseulaweuet lé Allah keu ureuëng nyan 10 goe. Makna seulaweuet daripada Allah keupada hamba adalah ampunan, tambahan rahmat. Allah hilangkan keburukan, Allah hilangkan bala bencana, Allah hilangkan malapetaka, Allah tambahkan rezeki yang halal. Nyan apabila ka neumeuseulaweuet lé Allah keu geutanyoe, lalu kenapa kita merasa tidak aman daripada makhluk? Maka meunyoe peureulée aman meuseulaweuet, nyan sigoe tameuseulaweuet. Malah oleh salah seorang yang bernama Syekh Abdul Ghani Al-Kamfari, beliau punya murid di Medan, lalu kemudian kami berguru kepada beliau, beliau mengijazahkan saboh seulaweuet keu lôn tuan. Seulaweuet nyoe yue baca 15 goe, bék leubeh, bék kureueng. Tuléh. 15 goe, bék leubeh, bék kureueng, pajan tabaca, yoh gohlom taék. Insya Allah, dalam 2 minggu kita akan melihat indahnya wajah Rasulullah. Walau dalam keadaan meujunub, baca 15 goe. Bék leubeh, bék kureueng. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الدر الأزهر والياقوت الأحمر والنور الأظهر وسر الله الأكبر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الدر الأزهر والياقوت الأحمر والنور الأظهر وسر الله الأكبر. 15 kali, 15 goe, bék leubeh, bék kureueng sebelum tidur. Insya Allah engkau akan berjumpa melihat kekasihmu bernama Muhammad. Apabila lheueh dalam 2 minggu nyan geutanyoe tabaca-baca deungon beunar, hana meurumpok ngon Rasulullah, akan meurumpok deungon kekasih-kekasih Rasulullah. Hana cit meunan, penyebabnya cuma satu. Saboh peunyeubab lheueh tabaca-baca hana lagoe. Penyebabnya cuma satu, engkau bermasalah dengan gurumu. Apabila engkau na masalah ngon gurée, gurée peubeuet alif ba, gurée peubeuet matan takrib, gurée peubeuet bajuri, gurée apapun yang telah memberikan ilmu kepadamu, simpan saja mimpimu untuk bertemu Rasulullah, karena engkau tidak akan pernah bertemu karena terhijab oleh durhakamu kepada gurumu. Nyoe aneuëk tajok bak dayah. Keu gurée aneuëk teuh beunci lagée beunci dikeue asée. Sekali lagi, nyan kon hinoe, bak lôn idéh na. Na nyang rhom rumoh gurée, na nyang tiek ék asée bak teumpat gurée seumeubeuet, na nyang fitnah gurée, macam-macam. Nyan padahai geupeuturi aneuëk teuh keu Allah. Beda ngon guru TK. Nyan padahai gurée seumeubeuet geulakée neubantu bacut sapo keu lampu, 20 ribée sapo ka jeuet. Tapi peugah tiep buleuen lakée péng. Tajok bak TK peutrai peurunoe. Balonku ada lima. Nyan saboh lagu. Pasti nyan lagu bak TK. Nyang keudua, bintang kecil di langit yang biru. Bintang nyang deuh watée malam, langét biru deuh jih watée uroe. Ipeungeut aneuëk tanyoe bintang kecil di langit yang biru ipeugah. Ka, nyang keudua lagu peungeut. Nyang keulhée lagu peungeut cit. Toh lagu peungeut. Naik, naik ke puncak gunung, tinggi, tinggi sekali. Kiri kanan kulihat saja banyak pohon cemara. Bak cemara nyang na i laôt, ipeugah ék gunong. Padum bayeue? 150. 150 untuk peurunoe-peurunoe lagu. 20 ribée geulakée lé gurée, paih na péng geubloe Honda trek-trek bacut. Ha, péng buleuen. Na brok tanyoe keu gurée. Meunyoe na meunan, han meurumpok ngon Rasulullah. Karena pakon? Makrifah kita kepada Allah tidak akan pernah sampai apabila terhalang dengan Rasulullah. Makrifat kita kepada Rasulullah akan terputus apabila geutanyoe durhaka kepada gurée. Maka neupeugah lé Syekh Abdul Ghani Al-Kamfari, Abah Guru Seukumpul, sayang that-that ureuëng-ureuëng nyang ka umu 40, tetapi dia belum pernah melihat indahnya wajah Rasulullah. Padahai indahnya wajah Rasulullah pernah digambarkan oleh Sayyidatina Aisyah. Sering lôn peugah-peugah bak saboh malam, Aisyah teungoh neucok bajée. Tiba-tiba lampu di kamarnya padam leuen lampu. Jarom nyang na bak jaroe Aisyah rhot, meuraba-raba Aisyah. Ho ka jarom, ya Allah? Sebab lampu sudah mati, sudah padam. Tiba-tiba kamarnya diterangi dengan cahaya yang sangat indah. Ban neukalon cahya itu datangnya dari sebelah tirai. Cahya itu datangnya daripada tubuh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ban neukalon Aisyah neukalon neukhém keu arah Rasulullah, neukalon lagée nyoe. Neutanyong lé Rasulullah, "Wahai Humairaku, mengapakah engkau tersenyum kepadaku?" Neuseuôt Aisyah, "Ya Rasulullah, até soe, ya Rasulullah, yang tidak akan senang bersuamikan engkau, ya Rasulullah?" Syabbihuka badrul laili bal anta anwaru wa wajhuka mim ma'in malahatin yaqturu. Faya zinatad dunya wallahu ghafiru wa la rabba illallah wallahu akbaru. Rupamu ya Rasulullah leubeh indah bak buleuen trang, mukta gata lam geumilang lagée ie embon cahya bandrang. Nyan takheun watée tapeuratéb aneuëk. Ngat ideungoe lé aneuëk cerita-cerita Rasulullah. Jinoe pane na ceurita peuratéb lom, culok cok ipeuratéb keudroe lé ayôn. Nyan meunyoe na, atawa meunyoe hana-hana péng ayôn keudroe, tapi kon nyan takheun. Bunga-bunga di taman. Nyan lagu tanyoe ngon aneuk. Ka. Rupanya mak meutuwah ayah yang berbahagia, cukup that indah wajah Rasulullah. Sehingga wajar that tabaca seulaweuet keu Rasulullah. Wajar that-that tabaca seulaweuet. Neupeugah lé Rasulullah bunoe sigoe tabaca seulaweuet 10 neubalah. Nyan apabila tabaca seulaweuet meunan-meunan. Jeuet cit tabaca seulaweuet, seulaweuet Jibril. Nyan neupeugah, supaya engkau mendapatkan kemenangan, jangan tinggalkan sholawat 1000 kali siuroe. 1000 goe mi meutuwah bék kriet keu Nabi. Yasyfa'u yaumal qiyamatil anbiya, tsummal ulama, tsumma syuhada. Seulagi akan neubri syafaat singoh, dosa le that-that bunoe lôn peugah. Oi lôn teungku hana lôn peubuet dosa rayeuk. Lôn dosa ubit sagai. Dosa ubit akan jadi dosa rayeuk deungon seubab padum-padum peukara. Nyang peurtama, na lam até alah nyang keu desya ubit. Apabila na lam até, langsong jeuet keu desya rayeuk. Nyan lam kitab geupeugah. Beutapa beusarnya dosa geutanyoe, bak soe talakée bantu mi meutuwah? Bak soe talakée bantu seulaén Rasulullah? Maka neupeugah lam kitab, ketika Rasulullah, ketika dunia sudah Allah musnahkan, neupeurintahkan oleh Allah kepada Jibril, "Jibril, carilah olehmu kuburan kekasihku." Neuseuôt Jibril, "Ya Allah, hana lôn tupat lé, ya Allah, kuburan Rasulullah." Tiba-tiba teumpat kuburan Rasulullah memancarkan cahaya yang sangat indah menjulang. Neujak Jibril keunan, tiba-tiba tanah terbuka. Rasulullah keuluar lagée ureuëng ban lheueh beudôh teungeut. Neusampôh-sampôh bajée neuh. Beliau melihat ke kiri, sunyi dan sepi. Hana meusidroe. Neutanyong bak Jibril, "Jibril, peue uroe uroe nyoe, Jibril?" Neuseuôt oleh Jibril, "Uroe nyoe uroe kiamat, ya Rasulullah." Ketika baginda Rasul mendengar uroe nyoe uroe kiamat, neutanyong lé Rasulullah, "Aina taraktul ummati, ya Jibril?" Pat ka takeubah umat lôn, wahai Jibril? Hana neutanyong ho ka Khadijah, ho ka Aisyah, ho ka Hasan dan Husein. Nyang neutanyong adalah geutanyoe nyang duek-duek malam nyoe. Geutanyoe-geutanyoe nyang rela diterpa oleh angin laôt malam nyoe. Yang ditanya adalah kita-kita yang suka berbuat maksiat kepada Allah. Geutanyoe-geutanyoe. Óh lheueh nyan barô neupeurintahkan oleh Allah, "Ya malaikat Mikail, tiupkan olehmu akan sangkalkala." Baru bum, tiup sangkalkala. Barulah timoh geutanyoe dari kuburan bagaikan timoh doge nyang tanyoe peugét daripada kacang ijo. Mandum beudôh teuduek-duek, teuduek-duek. Meuribée thon. Lalu kemudian jak, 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 ho tajak, ho tajak. Meujak-jak nyan 1000 thon. Siuroe di akhirat 1000 thon uroe donya. Kali 1000 thon uroe akhirat, padum miliar thon payah tajak-jak mi meutuwah. Sedangkan bumi pada saat itu Allah ciptakan daripada perak yang mendidih. Sehingga ureuëng nyang na reuôh éh teuôt, na reuôh éh keuieng, na nyang ngop deungon reuôh. Ka hana meuhok jak lé takheun, jak tajak bak nék Adam, jak meurumpok Nabi Allah Adam. 1000 thon barô meurumpok Nabi Allah Adam. Neukheun lé Nabi Allah Adam, "Wahai aneuëk cucoe lôn, han sanggôp lôn bantu gata uroe nyoe." Jak mita Nabi Allah Musa, han meuteumé, han jeuet geubantu. Jak meurumpok Nabi Isa, han jeuet geubantu. Lheueh seukian ribu tahun, barô meurumpok ngon Rasulullah. Barulah kemudian Rasul sujud. Dalam kitab Dhiyaul Lami' meutuléh, eunteuk tabaca kitab nyan siat sambil tadong. Falaha anta fatasjud wa tunada sfa' tusyaffa'. Fa'alaika Allahu shalla ما بدا النور وشعشع. طلع البدر علينا. Dan seterusnya. Neusujud Rasulullah siribée thon. Kon siat, barulah ada suara, "Angkatlah wajahmu, ya Muhammad, berilah syafaat kepada mereka." Barulah trok malaikat geupeudong sirat. Barulah trok malaikat geupeudong céng. Nyan céng na dua boh ôn, geupeugah lam kitab, saboh-saboh ôn céng leubeh besar daripada bumi dan langit. Nyan saboh ôn céng, na dua boh céng. Nyang blaih uneuen céng amalan nyang gét, nyang blaih wie céng amalan nyang hana gét. Siôn-ôn céng leubeh rayeuk daripada dunia dan isinya. Keunan geuboh dan kemudian geuhitong amalan geutanyoe. Lalu kemudian soe nyang dong bak siratal mustaqim? Baginda Rasul. Beliaulah ureuëng nyang paleng sibok neumat blaih wie, neumat blaih uneuen, neupeulewat siratal mustaqim. Rupanya dosa kita tidak mampu beliau tanggulangi, muplum rhot. Hingga bak saboh uroe Rasulullah teungoh ujeuen lagée ujeuen bunoe, neukheun lé Rasulullah, neumo Rasulullah. Neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, mengapakah engkau menangis, ya Rasulullah?" "Wahai sahabat lôn, lagée nyan kheueh singoh rhot umat lôn daripada siratal mustaqim, lagée rhot ujeuen." Neumo Rasulullah. Lalu beliaulah yang kemudian geujak cok sisa-sisa umat nyang dalam neuraka bunoe setelah dosanya dibakar habis. Tinggallah wajah-wajah nyang hi Muhammad, neujak Rasulullah neucok neupeutamong u dalam syurga. Nyan soe? Baginda Rasul. Dengan sebab apa beliau mengenal kita? Dengan seulaweuet. Maka bék kureueng siribée goe. Nyoe hana, uroe Jumat baru sallallahu lé imum, hu ala sayyidina Muhammad. Itu cit gaki cit kalam silop. Na kureueng aja. Na gasa tapeugah meunan. Keu Nabi kriet. Maka beu le seulaweuet. Salawat apa yang boleh? Apapun. Yang paling cepatlah salawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Silih suboh duek siat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Siribée goe baru jak dinas. Siribée goe baru jak bak TPI. Siribée goe baru jak u laôt. Geukheun lé sidroe ulama, apabila lé tanyoe tadawam seulaweuet sidék lam siuroe 360 ribée thot goe. 360 ribée. Meunyoe hajat droeneuh han teukabul, ka teuiek bak jrat lôn, geukheun. Malah oleh Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili, droeneuh nyan neumeuseulaweuet lam siuroe simalam 100 ribée goe mi meutuwah. Uma le that, kana tanyoe beu-o. Mupat ék, teumasok lôn nyang kheun, beu-o meuseulaweuet. Syafaat lah harab bak Rasulullah, seulaweuet beu-o. Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili lam siuroe simalam 100 ribée goe. Hingga bak saboh uroe teungoh-teungoh neumeuseulaweuet, trok gubunur meunyoe basa geutanyoe, neupeubagah seulaweuet supaya habéh. Teungoh neumeuseulaweuet lam neupeubagah nyan, plét teungeut. Trok Rasulullah. Trok Rasulullah neubi saleuem keu Abu Hasan Asy-Syadzili. Neucom bak babah Abu Hasan Asy-Syadzili lé Rasulullah. Lalu neupeurunoe seulaweuet. Seulaweuet teuh? Seulaweuet nyang tabaca watée samadiyah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Nyan neupeurunoe lé Rasulullah. Dan seulaweuet nyoe neupeugah lé Habib Umar, sesuai dengan hadis Rasulullah, "Man shalla alayya fi yaumil jum'ati samanina marratan." Nyoe ceurita seulaweuet ju malam nyoe. Nyang han ék woe batie awak beu-o keu seulaweuet. "Man shalla alayya fi yaumil jum'ati samanina marratan." Sibarangkasoe nyang tem seulaweuet keu lôn 80 goe mantong. Bék le. "Ghafarallahu lahu samanina sanatan." geupeuamphon desya lé Allah ureuëng nyan 80 thon. Seulaweuet kiban, nyang keuh seulaweuet nyang neujok lé Rasulullah keu Abu Hasan Asy-Syadzili. 80 goe nyan lheueh seumbahyang asa bék tuwoe seulaweuet uroe Jumat. Ka, keusimpulan jih, nyan apabila tameuseulaweuet hana khusyuk. Teutapi apabila tameuseulaweuet deungon khusyuk, tapét mata seolah-olah nyan cara meuseulaweuet nyang khusyuk. Lé tanyoe beurada dalam Masjid Nabawi, dikeue makam Rasulullah, seolah-olah teubayanglah Rasulullah. Nyan neupeugah bak malam Isra Mi'raj. Lé Rasulullah meurumpok ngon sidroe malaikat cukôp that le jaroe, le that jaroe. Bak jaroe nyang le nyan le that aneuëk jaroe teungoh neubileueng-bileueng. Ha, lagée nyoe neubileueng, neubileueng, neubileueng lé malaikat nyan. Neubi saleuem lé Rasulullah, "Assalamualaikum ya malaikat Allah." "Waalaikumsalam ya Rasulullah." "Peue teuma neupeugét ya Rasulullah? Lôn kalon droeneuh asyik meuhitong-hitong dari bunoe. Lôn kalon gadôh neumeubileueng-bileueng." "Peue teuma neubileueng ya Rasulullah?" "Ya Rasulullah, tugaih lôn neuyue bileueng jumlah ié ujeuen lé Allah. Dari phon-phon neupeugét ujeuen hingga uroe kiamat. Dan na kuota, meunyoe ka seb, ka seb lôn peugah." Ha, lagée ujeuen bunoe, pakon ka geupirang, ka seb. Padum tép rheuek ateueh gunong, lôn tuléh. Padum tép rheuek ateueh ureuëng, lôn bileueng. Nyan kheun lé malaikat nyan. Oh, ma hebat that droeneuh ya malaikat, ék neubileueng. "Ya Rasulullah," nyan neukheun lé malaikat, "na saboh peukeurjaan nyang han ék lôn bileueng, ya Rasulullah." "Peue teuma nyan, malaikat?" "Apabila umat droen beuseulawat deungon khusyuk, nyan pahala jih han ék lôn bileueng, jai that-that. Jai that-that." Maka watée saát tameuseulaweuet, beudeuh Nabi seolah-olah. Bunoe na neukheun lé gurée nyang baca seulaweuet seolah-olah roh Nabi na di sinoe. Man kiban hi Rasulullah. Neupeugah lam kitab Syama'il Muhammad. Nyoe taceurita ôk Nabi. Ôk Nabi mi meutuwah hitam legam bergelombang. Kon keureuteng ôk Nabi. Nyang keureuteng ôk adalah Aisyah. Tapi kon keureuteng brok, keureuteng lagak ôk Aisyah. Tidak ada seorang pun yang mampu menandingi kecantikan Aisyah bak saat nyan. Sehingga ayahnya dipanggil Yah Sinong, meunyoe bahasa Aceh. Lam bahasa Arab, Abu Bakar. Bikrun adalah perawan, Yah Sinong. Ma ureuëng laén hana aneuëk inong le. Nyang paleng laga aneuëk Abu Bakar. Nyang paleng gét akai aneuëk Abu Bakar. Nyang paleng gét akhlak aneuëk Abu Bakar. Nyang paleng carông aneuëk Abu Bakar. Maka digelarlah namanya Abu Bakar. Nan Abu Bakar kon Abu Bakar, Abdullah. Nyang bék hana meusoe nan Abu Bakar. Bék deungoe soe nan Abu Bakar. Abu Bakar. Ka. Ôk Rasulullah itam, legam, bergelombang lagée manyam u tanyoe kheun. Na ôk Nabi kadang lewat punyueng tapi hana trok u bahu. Dan selalu tersisir dengan rapi. Walau droeneuh nyan ban neubeudôh éh. Kon lagée tanyoe tabeudôh éh, ipe ôk lagée nini pelet meunyoe ya inong. Nyoe ya agam lagée beujampôh na tapakék lé. Bèe khieng, bèe tupée, beu rhah. Peugah lé han ék kudong sagai rumoh, "Pane ék tadong sajan tupée taéh?" Ka, lé Rasulullah sangat rapi neuseugot ôk. Malah neutegur ureuëng nyang ôk panyang hana uroh, "Hai, ka uroh ôk keuh," geupeugah Nabi. Sehingga para sahabat nyan watée saat Nabi neukoh ôk, kon lagée tanyoe jak bak barbershop ikoh, isampoh ju ôk tanyoe, hina that ôk neukalon. Gohlom taminah tanyoe cikai gila-gila. Lé awak koh, isampoh, ipeusapat ngon ôk gob. Meunyoe bak teumpat-teumpat nyang le bui, peuduek bak ateueng bék jak bui. Watée irhueb itamong ôk lam idong bui, beungéh bui han jak lé. Nyan idong ôk tanyoe keunan ipakék. Nyan ôk tanyoe, ôk Nabi kon lagée nyan. Neuduek sahabat berkeliling Nabi bak teungoh, Nabi neukoh ôk. Óh lheueh neucok ôk neubagi, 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 neubagi. Siôn sapo, han jeuet leubeh. Paleng le dua ôn, lhée ôn. Han jeuet le-le seubab le ureuëng nyang preh. Oh, tanyoe na meunan. Lampu roh. Nyoe bak warong cit ka hana bayeue ju. Meunyoe i rumoh, hôi lom hai, peue? Nyan bak peurumoh, oh, peue nyoe? Beuklam boh-boh langgôi lam babah hana karu. Saboh boh langgôi lam babah hana karu. Boh langgôi ayub, boh langgôi ateueh, mandum lam babah. Hana karu, siôn ôk lam bu karu. Lé Rasulullah neubagi keu sahabat, neupreh-preh lé sahabat. Malah salah seorang sahabat yang sangat terkenal, neucok ôk Nabi neusulam lam turban. Siapa dia? Dia adalah pahlawan Islam, panglima perang yang apabila pasukan tempur dipimpin olehnya tak pernah kalah satu kali pun. Maka sejarah mencatat satu-satunya panglima perang yang tak pernah dikalahkan adalah Khalid bin Walid. Adapun yang laén mandum pernah talo. Hingga tercatat ketika Perang Yarmuk terjadi. Na tom deungoe Perang Yarmuk? Hana ta? Peue teuma perang nyang tom deungoe? Perang meugeundruet. Pruet meugeundrang. Nyan Perang Yarmuk terjadi antara pasukan Islam dengan pasukan Romawi. Jumlah pasukan Islam 40 ribée droe. Nyan pajan? Pada masa pemerintahan akhir pemerintahan Abu Bakar. Bersiap-siaplah di Yarmuk menghadapi 400 ribu pasukan Romawi. 400 ribée lawan 40 ribée. Masa nyan wafeuetlah Abu Bakar, digantilah khalifah oleh Saidina Umar. Geukirimlah surat kepada yang terhormat panglima perang Islam, Khalid bin Walid, "Hari ini aku berhentikan engkau. Sebagai penggantinya, aku tunjuk Abu Ubaidah bin Jarrah." Baca lé Khalid. Kujok, geutrok-trok bak Abu Ubaidah. Kujok peubék nyoe, kujok peubék nyoe, kujok untuk kiban. Lheueh buet geujok bak Khalid bin Walid, kiban cara, kiban geuseuôt Walid, Khalid bin Walid, "Aku berperang bukan untuk Umar, aku berperang karena Allah." Malam nyan peugöt rapat, pasukan, kepala-kepala pasukan duek. Kiban menghadapi 400 ribée droe pasukan Romawi yang terkenal dengan keberaniannya, yang terkenal dengan senjatanya yang canggih, yang terkenal dengan tamengnya yang kuat, yang terkenal dengan panahnya yang kuat. Hana saboh sinyak bak masa nyan nyang ék lawan Romawi. Gohlom na ipeugah awak ceuret ipat ka trok, ikheun keu teuntra Islam. Geutanyong lé Abu Ubaidah, kiban cara hom tamuprang ju singoh. Lé Khalid bin Walid hana neujaweueb lé, karena kon lé panglima, karena ka lheueh neuberhentikan lé Umar. Geutanyong bak Khalid, "Kiban bak gata, wahai Khalid, meunyoe kon tanyong bak lôn, adak meujeuet bah lôn pimpin prang, na idhin bak droen?" Na. Maka dibentuklah pasukan teungah, pasukan sayap kanan, pasukan sayap kiri. Nyan lhée boh. Lalu 700 droe pasukan berkuda dibuat sebagai Kopassus. Jadi, orang yang pertama kali menciptakan Kopassus dalam dunia militer adalah Khalid bin Walid. 700 droe yang bisa mobilisasi ke sayap kanan, bisa ke sayap kiri, bisa ke sayap tengah, tengah dari belakang. 700 pasukan ahli berkuda. Terjadi pertempuran hari pertama, hari kedua, hari ketiga, hari keempat, syahidlah Ikrimah, panglima sayap kanan. Soe Ikrimah? Aneuk Abu Jahal. Abu Jahal asoe neuraka, anaknya Ikrimah asoe syurga, syahid di dalam pangkuan Khalid bin Walid. Jadi bék kheun-kheun tanyoe keu gob, nyan cit yah-yah jih brok akai, peulom aneuk jih gohlom teuntée. Ka terjadi pertempuran selama 6 hari. Teungoh muprang-muprang nyan, lé Khalid jak mita, mita nyoe mita jih, itanyong teuntra, "Hai, pakon gabuek that droeneuh kon muprang?" "Kupiah lôn rhot." "Hai, kupiah rhot, ipat lawan dum keupeue kupiah?" "Hana muphom wak kah." Rupanya Khalid bin Walid menyulam rambut Rasulullah di dalam kopiahnya, di dalam sorbannya. Nyan ôk Nabi mi meutuwah. Dan ôk Nabi neutôb deungon sorban nyang beuwarna mirah. Na peureunah Nabi neupakèk sorban warna putéh, na neupakèk sorban warna ijo, na neupakèk sorban warna hitam. Nyan teugantung keuadaan Rasulullah neupakèk. Lalu keumudian dhoe Nabi mi meutuwah luwah meusulah. Bulèe keuneng Nabi mi tuwah meutuwah lagèe nun. Leuntek luar biasa dan lebat. Lalu keumudian bulèe mata neuh leuntek luar biasa. Kon lagèe bulèe mata tanyoe payah tamah bulèe mata anti badai, brat rhah muka teulheuet. Lalu kemudian mata hitam Nabi bersangatan hitam, mata putih Nabi bersangatan putih. Idong Nabi mancong, bak puncak hidong terdapat cahaya yang menambah keindahan dan ketampanan wajah Rasulullah. Babah Nabi lebar sesuai dengan wajahnya yang tidak bulat dan tidak lonjong. Gigi Nabi bagaikan untaian mutiara-mutiara. Ketika beliau tersenyum, seolah-olah ada cahaya yang keluar daripada mulut Rasulullah. Lalu kemudian, leher Nabi jenjang, lagak that mi meutuwah, takue daripada Rasulullah. Lalu kemudian, bak pundak Rasulullah terdapat tanda-tanda kenabian nyang i dalam lagèe stempel meutuléh, "Allahu wahdahu la syarikalah." Bak bagian luwa stempel meutuléh, "Tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansurun." Nyan tanda-tanda Nabi. Dada Nabi bidang, mak meutuwah ayah yang berbahagia, di yup dada hingga troh u ateueh pusat terdapat garis yang bersinar, bekas operasi yang dilakukan oleh Jibril dibantu oleh Mikail dua kali, 2 tahun ketika beliau berada di Banu Sa'ad dan ketika beliau hendak melaksanakan Isra wal Mi'raj. Ketika Nabi berjalan, seolah-olah Nabi itu bagaikan turun dari tinggi ke bawah. Luar biasa. Bèe Nabi cukup that indah, mak meutuwah, ayah yang berbahagia. Maka neupeugah lé Rasulullah bak Aisyah bunoe, "Ceulakalah, wahai Aisyah." Lhèe goe neuulang, "Ceulakalah, wahai Aisyah, wajah-wajah yang tak sempat melihat wajahku besok di Yaumil Mahsyar." Neutanyong lé Aisyah, "Soe, ya Rasulullah, nyang han sanggob meulihat wajah droeneuh, yang ketika namaku disebut, tetapi dia tidak mau berselawat kepadaku?" Nyan keuh watèe saat tabaca, "Ya Rabbi salli ala Muhammad, habibika syafi'il musyafa'." Nyan beudeuh. Kiban tasot? Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Bak ujong jih. Ya Rabbi salli ala Muhammad, nahullu fi hisnikal mumanna. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Rabbirda anna ridakal arfa. Assalamu alaik zainal anbiya. Assalamu alaik atqal atqiya. Assalamu alaik asfal asfiya. Assalamu alaik azkal azkiya. Assalamu alaik min Rabbis sama. Assalamu alaik daiman bila inqidha. Assalamu alaik Assalamu alaik ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadza matlabi, ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadza matlabi, ya Nabi, antal murtaja yaumaz ziham, isyfa' lana ya khairal anam. Antal murtaja yaumaz ziham, isyfa' lana ya khairal anam. Isyfa' lana, lana, ya habibana. Isyfa' lana, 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 ya habibana. Laka syafa'ah ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi. Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadza matlabi, ya Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma. In qila zurtum bima rajautum ya akramal khalqi ma naqulu. In qila zurtum bima rajautum ya akramal khalqi ma naqulu. Qulu raja'na bi kulli khairin wajtama'al far'u wal usulu. Qulu raja'na bi kulli khairin wajtama'al far'u wal usulu. Allahumma shalli ala, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Laulaka ya zinatal wujudi ma taba aishi wala wujudi. Laulaka ya zinatal wujudi ma taba aishi wala wujudi, wala tarannamtu fi salati wala ruku'i wala sujudi, wala tarannamtu fi salati wala ruku'i wala sujudi. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Sayyidi, Sayyidi, ya Rasulullah, ya man lahul jahu indallah, innal musii'ina qad ja'uk li dzambi yastaghfirunallah. Sidnan Nabi, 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 Sidi Muhammad Amin, Qutbi Habibin Nabi. Sidi Muhammad Amin, Qutbi Habibin Nabi. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. Nyan seulaweuet. Kita lanjut lom pada saat terakhir, pada saat ka selesai. Supaya kesan terakhir adalah salawat. Nyan seulaweuet watée saat takheun nyan beutingat teuh soe kepada wajah yang begini, rambutnya yang begini, kakinya yang begini. Nyan baru, "Ya Rabbi, salli ala Muhammad." Muhammad nyang teuh nyan. Oleh tasambong watée tameuseulaweuet, "Wa ala alihi." Soe alihi? Lam kitab hana meutuléh "wa ala ahlihi". Meunyoe meutuléh "wa ala ahlihi", roh Abu Lahab. Tapi meutuléh "wa ala alihi". Soe? Bani Hasyim dan Bani Muthalib yang seiring sejalan dalam menegakkan kalimah la ilaha illallah. Nyan alihi. Soe? Yang pertama adalah istri-istri beliau. Jumlah istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyan mandum-mandum adalah 11 droe, na nyang peugah sikureueng. Nyang peugah sikureueng, nyang wafeuet yoh gohlom Rasulullah dua droe. Beutôi. Tetapi na tambahan istri Rasulullah yang berasal daripada perempuan budak yang dinikahi oleh Rasulullah. Salah satunya adalah Mariyah Al-Qibtiyah. Nyan ketika takheun "wa ala alihi", beudeuh nyan Aisyah, beudeuh nyan Khadijah, beudeuh nyan Zainab, beudeuh nyan Mariyah, beudeuh lam pandangan seulaweuet geutanyoe. Soe lom aneuëk-aneuëk Nabi? Padum droe aneuëk Nabi? Tujoh. Nam boh aneuëk nibak Fatimah, Zainab, Ruqayyah, seuleumong dua, di Ummi Kalsum meuhat nyang tuleuet, Zainab masa cut meuninggai donya, Ali meukawen deungon Fatimah, masa di Meukah gohlom neubungka, Utsman meukawen deungon Ruqayyah, pih cit di Meukah tanoh mulia. Hana treb teuma wafeuet Ruqayyah, Nabi peunikah kali keudua, neupulang balée ngon Ummi Kalsum, hana padum thon wafeuet lom teuma. Tinggai Fatimah laén hana lé, aneuëk boh até Saidil Anbiya. Lheueh wafeuet Nabi teuma lé dudoe, 6 buleuen sampoe Fatimah Zuhra. Tinggai aneuëk cut putéh licén, Hasan ngon Husein ubit goh raya, aneuëk di Ali bak inong laén, hana hai polem ulôn calitra. Na aneuëk Nabi bak inong laén, pajan neumeukawen? Lheueh wafeuet Siti Fatimah. Nyang keujeuet ureuëng agam lôn keuneuk meukawen laén saboh teuk, peugah sunnah Nabi. Piôh-piôh ilée. Sunnah Nabi watée ka na aneuëk bak peurumoh nyan, apabila na aneuëk hana sunat meukawen ngon peurumoh laén. Ka na aneuëk. Pajan Rasulullah neumeukawen ngon Aisyah, lheueh hana lé Khadijah. Nam boh aneuëk bak Khadijah. Nam boh. Mandum woe bak Allah keucuali Fatimah. Saboh bak Mariyah, Ibrahim, meuninggai watée ubit. Lheueh wafeuet Khadijah, barulah neumeukawen ngon perempuan-perempuan nyang laén. Demikian pula Saidina Ali. Pajan neumeukawen ngon ureuëng nyang di Buniara, mak daripada Ibrahim Astar, mak daripada Muhammad Ali Akbar, mak daripada Muhammad Ali Hanafiah. Oh lheueh wafeuet Siti Fatimah. Pajan wafeuet Siti Fatimah? 6 buleuen lheueh wafeuet Rasulullah. Ketika Rasulullah hendak berpulang, neupanggil aneuk anandanya yang beliau cintai, lalu berbisiklah Rasulullah kepada Fatimah, "Neumo Fatimah." Lalu kemudian neubisikkan nyang keudua, "Neukhém Fatimah." Lheueh wafeuet Rasulullah, neutanyong lé Aisyah, "Apa yang membuat engkau tersenyum dan menangis?" "Lôn meunangis karena Rasulullah neupeugah akan wafeuet. Lôn tersenyum ketika neupeugah, 'Ya Fatimah, engkaulah orang yang pertama kali ikutku 6 bulan.'" Jadi masa 6 buleuen lheueh wafeuet Fatimah, lheueh wafeuet Rasulullah, nyan Badan tok Fatimah i donya, até ka u akhirat, adak meujeuet beusingoh meuninggai. Geutanyoe thon ukeue meuninggai, thon nyoe ka teurasa meuninggai. Dan apa yang terjadi ketika beliau wafat? Nyan uroe keu-11 malam 12 bak buleuen Ramadhan. Dua aneuk rumoh, sidroe aneuk rumoh ditemani dengan anaknya Hasan Husin. Saidina Ali nibak malam nyan hana meusajan buka puasa. Até di Ali meutampo-tampo, neubeudôh neuwoe laju neugisa. Ali neutamong laju masa nyan, neukalon bangon Fatimah Zahra. Ali neukalon Fatimah sakét, Ali meureb-reb laju ié mata, sabab teuingat keu wasiet Nabi, neupeugah Siti buleuen puasa. Nyan neupeugah lam riwayat, ketika neuwoe bak Allah deungon kalimah la ilaha illallah, lheueh neulakée meuáh bak aneuk, lheueh neulakée meuáh bak Saidina Ali, berpulanglah bungong syurga itu kepada Allah. Lalu nyang seumanoe lhée neuh aneuk dan linto. Hana neupeugét peungumuman. Pakon? Neupeugah lé Rasulullah, han neubi peugét peungumuman. Watée keuneuk beuôt jak ba bak kuburan ka han sép ureuëng. Lhée geuh ék geuba. Allah kirimlah satu penghuni syurga yang bernama Allah kirimlah satu penghuni syurga yang bernama Abu Zar. Abu Zar Al-Ghifari. Watée neutamong Abu Zar neukeutok pintoe, Abu Zar tahe pintoe neubuka. Abu Zar tahe kalon jeunazah Ali neupeugah Fatimah Zahra. Abu Zar tahe ka teudong nafah, pakon han meugah bak bansa luwa. Pakon han neupeugah, "Wahai Ali, peurumoh droen ka neuwoe bak Allah." Neupeugah lé Rasulullah, lé Ali, nyoe wafeuet wasiet daripada Khadijah. Singkat cerita, neuba Fatimah keudeh bak kuburan. Neukueh kuburan lé Abu Zar. Lheueh neukueh kuburan, neudong Abu Zar lam kubu. "Assalamualaikum, wahai makbarah. Malam nyoe keuheundak Allah gata ka lôn peugét ka teuhah. Beutateupeue lé gata nyang lôn peutamong adalah aneuk daripada Nabi. Nyang lôn peutamong lam gata peurumoh daripada Saidina Ali, pahlawan Islam. Mak daripada Hasan Husein, aneuk daripada Rasulullah." Isot kubu, "Hai Abu Zar, bék le that haba, jak woe." Hana lôn turi aneuk Rasulullah, han peue tapeugah aneuk Maulana. Hana lôn turi mak Hasan Husein. Nyang ulôn meucén iman lam dada. Keuneuk kalon singoh eunteuk watée kah kawoe keuneuk kalon. Jeuet ijaweueb peurtanyaan? Meunyoe han jeuet, inan phon lôn nyang cupet beuteusut aneuk mata. Teukeujot Abu Zar, plueng. Hana meuteumé kalon proses penguburan. Ketika jenazah Fatimah dikemasukkan ke dalam kuburan, meureureun ie mata Saidina Ali. Lalu neutanyong lé aneuk, "Ya ayahanda, engkau adalah pahlawan Islam. Engkau adalah orang yang sangat kuat. Pakon, wahai ayah, ketika jenazah emak engkau masukkan, droeneuh menangis? Wahai aneuk lôn, gata hana takalon peue nyang lôn kalon. Ketika jenazah mak gata, hai aneuk lôn, peutamong, menjelmalah di hadapan lôn kakek gata Rasulullah, aneuk." Neukheun lé Ali, "Ya Rasulullah, aku kembalikan amanah yang dulu engkau pernah berikan kepadaku." Neucok neusambot jenazah mak gata lé Rasulullah, neucom lé Rasulullah bak dhoe daripada Fatimah. Pertanyaan, kira-kira watée maté tanyoe soe nyang trok? Beu Bang Un trok? Na turi Bang Un. Fir'aun. Meuáh meunyoe na nan Bang Un, kon Bang Un nyan. Nyan apabila le seulaweuet. Peristiwa yang sama terjadi pada tahun 2015 ketika Abuya Said Alwi Al-Maliki Al-Hasani, seorang ulama Mekah anti Wahabi, neuwoe bak Allah bak 15 Ramadhan. Nyang treun lam kubu adalah Habib Ali dari negeri Yaman. Pansan watée trok lam kubu. Beudôh ureuëng laén peuteubiet Habib Ali dari kubu. Neutanyong, "Singoh, pakon droeneuh pingsan watée trok lam kuburan?" Ketahuilah olehmu, wahai jamaahku, ketika jenazah guruku kumasukkan, di hadapanku berdiri Rasulullah. Neukheun bak lôn, "Ya Ali, tinggalkan Alwi Al-Maliki Al-Hasani, biar aku yang mengurusnya." Bayangkan, dengan apa kemuliaan itu beliau dapat. Tidak mudah dan tidak sukar, yaitu dengan mendekatkan diri kepada Rasulullah dengan memperbanyak salawat. Nyan wa ala alihi nyan bunoe, aneuk Nabi, peurumoh Nabi. Hana meutuléh wa ala ahlihi. Lalu wa ashabihi, soe-soe tabayang watée tameuseulaweuet, yaitu para sahabat-sahabatnya beudeuh lam seulaweuet. Soe sahabat Nabi? Sahabat Nabi beutaturi maséng-maséng, peuet droe saja nyang utama hana laén. Abu Bakar sahabat nyang tuha aneuk Quhafah, nyang peungon Nabi dalam guha masa hijrah. Dua Umar aneuk Khattab deungoe lôn peugah, teuga ngon beuhe dalam muprang rimueng juah. Nyan Saidina Umar mi meutuwah, watée udeb preman sampoe meuninggai preman. Preman dalam membela agama Allah. Dalam kitab na neupeugah, keutika Saidina Umar neuwoe bak Allah, Saidina Ali hana neuwoe ilée. Keuneuk kalon na beuhe ngon malaikat nyan lam até Saidina Ali. Neumeudoá bak Allah beudeuh geukalon apa nyang teujadi. Hana geuwoe. Rupanya nyang teujadi sebagaimana prediksi Saidina Ali, troh malaikat. Geutanyong lé malaikat bak Saidina Umar, "Man rabbuka?" Nyang geutanyong lé malaikat Mungkar dan Nakir. Geuduek Saidina Umar geutanyong. Singoh-ngoh han jeuet lé jak bak gob model-model lagée nyoe. Patotlah geuyue gob lam kubu nyang model-model nyoe jak mata ka teusuet. Peue treun tanyong bunoe? "Man rabbuka?" Hana teusoe lôn droen. Nyang meutuléh lam kitab Teungku. Hana teusoe lôn, malaikat meusurot, soe? Lôn adalah sahabat geunaséh Allah. Nyan geupeubloe Nabi gobnyan. Dan beutôi, ci jaweueb droen, lôn asisten Abuya, Abuya teuh, Abuya Tanoh Cak. Beutôi preman. Sehingga dengan wafatnya Saidina Umar membawa syafaat kepada ureuëng mukmin mandum. Malaikat Mungkar dan Nakir nyang trok bak ureuëng beriman dengan wajah nyang indah. Hana lé wajah nyang teusuet lagée teusuet sangku. Nyan Saidina Umar. Dan preman gobnyan kon ngon hanya ngon gob, ngon aneuk preman. Tersebutlah aneuk beliau yang bernama Abu Syahmah. Nyoe lôn peugah lam kitab Fathul Bari, meunyoe hana salah lôn. Kitab hadis Fathul Bari meutuléh teuntang riwayat nyoe. Jadi neupeugah lé Abu Syahmah nyoe treb sakét ka dan karab-karab meuninggai. Teutapi puléh lom, lam keuadaan puléh nyan, hawa nyoe, hawa jih, hawa nyoe, hawa jih, sehingga geujak-jak lam gampông. Rupanya lé Yahudi kalon nyoe aneuk Saidina Umar nyoe. Aci tapeupiep ata nyan sigoe piep. Nyam nyoe bahasa jinoe. Rupanya nyan ata awai kana nyan tapeupiep ilée singoh ngon ié bloe. Aneuk bajeueng. Dari jameun kana nyan. Ipeujieb teuk arak hana geuteupeue lé Abu Syahmah. Hana geuteupeue lé Abu Syahmah bahwa nyan adalah arak geujieb, masam-masam mamèh geujieb. Seuhingga mabök Abu Syahmah. Lam keuadaan mabök neuwoe, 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 neukalon sidroe rinong teungoh neuéh ateueh panteue, neulhô. Mohon maaf, terjadilah peristiwa yang harusnya tidak terjadi. Beukah bajée-bajée ureueng inong nyan bak ilawan daripada Abu Syahmah. Teungoh-teungoh bak siuroe nyang ka treb lheueh nyan, Saidina Umar neupeugét peungajian. Lagée nyoe neuduek Saidina Umar. Neupeugét peungajian. Tiba-tiba itamonglah sidroe ureueng inong, imé aneuk bayi lam lingkue, "Wahai khalifah, aneuk nyoe leubeh that hak droen rawat daripada kée rawat." Pakon gata peugah meunan? Nyoe tucoe droen, tucoe droen nyoe. Aneuk, aneuk lôn, tapi tucoe droen beuh. Toh bukti. Siap lôn beusumpah, imeusumpah lam meuseujid. Beutôi, beutôi, kiban teujadi ceurita, ceurita mandum. Beudôh Saidina Umar woe u rumoh. Abu Syamah teungoh pajoh bu duek bak meja makan. "Assalamualaikum, Ayah. Jak tapajoh bu, tapajoh bu meusigoe." "Göt, aneuk, göt, göt, pajoh bu, bak hi kan?" Ha, kheun Saidina Umar. "Bak hi kan? Nyan bu nyang gata pajoh, bu terakhir." Mirah muka Saidina Umar. Aneuk hana meurasa lé pajoh bu. Tapi hana geudhôt inan. Nyang keuh bèk dhôt-dhôt aneuk teungoh pajoh bu. Lheueh bu aneuk, telah datang kepadaku seorang perempuan, terjadinya begini, begini, begini. Nyoe buet gata aneuk meutuwah? Ci jaweueb, "Ayah, lôn hana sadar watèe nyan, Ayah. Kutanyong bak gata, nyoe buet kah?" "Nyoe, Ayah." Geucok taloe geuikat. Geuikat Abu Syahmah. Dit na teuga Saidina Umar, Umi. Dit na raya Saidina Umar. Neupeugah lam riwayat apabila neuék guda, guda prang, guda lagèe guda Prabowo nyan. Geuék guda prang. Geupeutron gaki, gaki Saidina Umar meugaréh bak jalan, dumna raya. Tapi aki wie agak sakét siblah gobnyan awai. Pakon? Geumeulhö ngon Khalid, geuwiet aki lé Khalid jameun. Na pernah geumeulhö dua geuh, lalu Saidina Umar tapi. Keubiet-keubiet geumeulhö, tapi ureueng nyan gèt lom. Kon lagèe tanyoe, gara-gara piléh keuchik ka hana meungon-meungon lé. Nyan bak gob, inong hana. Hana piléh keu imum, hana jadèh lé meungon. Nyan bèk meunan. Ka, nyang peureulèe tapeugah, dumnan teuga geuikat geuhu aneuk, jamaah ka ipreh bak meuseujid, geuikat bak tiang luwa meuseujid basa geutanyoe. Uroe nyoe lôn keuneuk tegakkan huköm Allah. Geuhôi lah Algojo, nan ngon katuwoe lôn, katuwoe lôn nan Algojo Saidina Umar. Wahai Algojo, seupôt aneuk lôn 100 goe. Wahai khalifah, pakon bak lôn neuyue? Engkau tahu bahwa kekuatanku sangat hebat. Nyan Algojo Saidina Umar, meunyoe geusoh ulèe unta beureutoh. Nyan lam kitab geupeugah. Meunyoe geusoh ulèe unta beureutoh. Kapoh lé kah, peue kah kupoh lé lôn, nyoe basa jih. Lalu datanglah Algojo mendekati Abu Syahmah. Abu Syahmah, lôn menjalankan perintah, gata bèk beungéh kepada ketentuan Allah. Göt. 10 goe geupoh, ipe darah, wah asoe. Ayah, ayah piôh siat ayah, sakét that tuboh lôn, wahai ayah. Ayah bri ié saboh teugok, rasa-rasanya nyawöng lôn akan keuluar, ayah. Neuseuôt Saidina Umar, "Aneuk, seandainya singoh aneuk lam syeuruga gata lakèe ié geubri lé Allah, akan lôn bri ié uroe nyoe." Algojo seupôt lom. Seupôt 20 goe teuk. Ayah, ayah piôh siat ayah. Sakét that tuboh lôn, ayah. Neubri, wahai ayah, keuseumpatan lôn untuk lôn peuleuek droe terakhir kali. Engkau adalah ayahku. Di pundakmu sering lôn ék-ék, ayah. Lôn kôk bak droeneuh, ayah. Uroe nyoe neubi lôn kôk bak droeneuh siat. Lôn peuleuek, lôn com droeneuh, wahai ayah. Aneuk, sayang that ayah keu aneuk. Brat that sayang lôn keu gata, wahai aneuk. Teutapi seandainya singoh lam syeuruga, lam nuraka, gata nyoe teumpat, hana geubi keuseumpatan nyan aneuk, lakèe meu'ah aneuk meutuwah. Algojo seupôt lom. Geuseupôt lom. Han sanggob lé geudong Abu Syahmah, kan hancur berantakanlah otot-ototnya dan tulang-tulangnya. Ayah, lôn rasa uroe nyoe akan lôn woe bak ayah Allah. Wahai ayah, neuyak eu mak lôn siat. Lôn hawa lôn kalon mak terakhir kali, wahai ayah. Mak nyang bri ié susu keupada lôn, mak nyang menyuapkan nasi keupada lôn, mak nyang pok-pok lôn watèe ubit, mak nyang jaga nyamok daripada teungeut lôn. Ayah, ayah jak kalon siat mak, wahai ayah. Lôn keuneuk kalon siat mak terakhir kali. Lôn keuneuk com mak terakhir kali. Lôn keuneuk pandang wajah mak terakhir kali, wahai ayah. Teuôt Saidina Umar, "Aneuk, lakée meu'ah aneuk meutuwah. Hana lôn bi keuseumpatan nyan keupada gata, wahai aneuk. Teupat lom, wahai Algojo." 90 goe, 80 goe seupôt neuwoe bak Allah. Abu Syahmah, 20 goe seupôt jeunazah. Berurailah air mata Umar bin Khattab. Neukheun, "Wahai sahabat, engkau telah menyaksikan aku telah menegakkan hukum Allah. Ka lheueh lôn tegakkan hukum Allah, wahai sahabat. Izinkanlah pada malam ini, pada uroe nyoe lôn cok aneuk lôn jak seumanoe." Neucok tuboh aneuk neuh. Yang kemudian neuseumanoe deungon tangannya yang mulia, neupeugafan lé Saidina Umar, lalu kemudian neusalatkan keudroe, neupeutamong lam kuburan keudroe neuh, wahai lé Saidina Umar. Apa yang terjadi ketika malamnya? Algojo bak saat malam nyan neuéh deungon pikiran yang sangat kacau. Tiba-tiba malam itu, beliau didatangi oleh Rasulullah. Beliau melihat Rasulullah dalam keadaan berseri-seri, neusok bajée ijo. Di sampingnya Abu Syahmah neusok jubah putéh deungon wajah nyang berseri-seri. Neupeugah lé Rasulullah, "Wahai Algojo hai, sampaikan salamku kepada Umar bahwa dia telah menegakkan hukumku, dan sampaikan kepadanya bahwa anaknya telah bersamaku di dalam surga." Siapa itu? Umar. Dialah yang kemudian meninggal setelah memimpin beberapa tahun. Teungoh neuseumbayang, dia ditusuk dari belakang dengan tombak yang bermata tiga yang kita sebut trisula. Oh lheueh ditôb teumbôh ukeue, han jeuet tarek lé. Lalu salatlah Saidina Umar sampai selesai. Neutanyong, "Soe nyang poh lôn?" "Nyang poh droeneuh adalah Pulan bin Pulan." "Alhamdulillah," neuseuôt. "Hana ureuëng nyang beriman nyang poh lôn." Puwoe rumoh, hari ketiga, tabib memberikan kurma, kurma yang keluar. Tabib memberikan air, air yang keluar. Maka berpulanglah penghuni surga itu ke tempatnya. Umar bin Khattab. Nyan watée takheun wa ashabihi, beutingat, beutingat, beutingat Umar. Keu Saidina Utsman aneuk Affan teuma nyang keu lhée, habéh umu teungoh neubeuet dalam jurée. Habéh umu dalam rumoh teungoh malam, dipoh lé musoh dikoh takue dikeue Quran. Ketika sahabat berkata, "Wahai khalifah, keluarlah engkau. Jak tateubiet, musuh sudah menggepungmu, wahai Utsman." Gata tapakat plueng, "Hei pat Rasulullah, ban lheueh geujak bak lôn geudong bak jeuneula." "Utsman, engkau akan berbuka puasa di surga hari ini." Keupeue lôn jak plueng, ikoh takue bai keuh, "Hei pat kekasihku sudah menunggu." Maka orang beriman tidak akan pernah takut mati, karena dia telah ditunggu oleh kekasihnya Rasulullah. Maka tidak ada kekasih geutanyoe selain dua boh, Allah, Rasulullah, Allah, Rasulullah. Maka apabila kita bercintakan kepada Allah, bercintakan kepada Muhammad Rasulullah, ketika tanyoe tawoe bak Allah, taéh dipeugah lé Rasulullah, trok malek maut geuduek bak ulée éh tanyoe. Apa dikata oleh malaikat maut? "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Seolah-olah neukheun lé malaikat, "Jak tajak woe, wahai jiwa-jiwa nyang teunang, jak tajak woe." Dan tanyong, "Ho tawoe?" "Bak Allah." Kan beutôi droeneuh sayang that keu Allah? Uroe nyoe lôn peugah bak droeneuh kan, Allah mengirim surat cintanya kepada engkau. Nyoe, nyoe. Maka nampaklah surga. Orang yang melazimkan selawat, "Assalatu wassalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh," 100 goe siuroe, tidak akan mati sebelum ia melihat surga. Nyoe gadôh taeu Ronaldo, taeu sagoe jih ka Titi Sandora. Ta-eu sagoe jih ka macam-macam nyang laén. Maka engkau akan dibangkitkan bersama dengan orang yang engkau cintai. Maka meunyoe uroe nyoe, malam nyoe ureuëng droen ka na cinta keu Rasulullah, buktikan bahwa cinta itu dengan beberapa syarat. Yang pertama, banyak menyebut. Beu le taseubut, sebut Allah. Wa dzikran katsira, banyak berselawat. Lalu kemudian ciri yang kedua para pencinta adalah senang ketika kekasihnya disebut-sebut. Lalu ciri yang keempat, bersedia datang pada tempat yang nama kekasihnya disebut-sebut. Yang keempat, bersedia menahan sakitnya yang diberikan oleh kekasih. Nyan meunyoe ureuëng cewek-cewek keu tanyoe. Icut niet lé cewek sigoe siminggu, itheun siminggu nyang sigoe cut niet. Minggu keu jak meurumpok lom ngon icut niet lom. Sabab mangat keunoe cewek, keunoe cut niet bak cewek, geutarek punyueng lé gurée, trok kantô polisi. Nyan model tanyoe. Pakon ék tatheun sabab sayang teuh keu tanyoe keu jih. Boh até teuh. Padahai lam pruet tanyoe ék, lam pruet jih ék. Ék galak keu ék. Nyan model geutanyoe. Ka, padum-padum boh ciri nyan laksanakan mulai malam nyoe, mulai malam nyoe. Singoh suboh bék tinggai siribée goe. Han ék suboh leuho, han ék leuho sira jak. Ha, ba aju. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi, teubayang, wa sahbihi, Sayyidina Utsman, Abu Bakar, Umar, Utsman. Saidina Ali, sahabat Nabi teuma nyang keupeuet, nyang meuiman akan Nabi masa ubeuet. Dudoe neutueng keu meulintée Rasulullah, peukawen Ali deungon Siti Fatimah Zuhra. Dua boh aneuëk Saidina Ali lahé nyata, Hasan Husein nyang neusayang bijéh mata. Wafeuet Hasan buet peurumoh, jiboh tuba nyang peubuet nyan Laila Majnun inong gila. Ditueng upah nibak Yazid, Hasan dituba hana teumakot, Laila pungo keu meudesya. Soe Yazid nyan? Aneuëk Muawiyah. Muawiyah nyan soe? Gubernur Hadramaut, gubernur Yaman. Gubernur. Óh lheueh neutaklukkan kerajaan-kerajaan kafir, neupeudueklah Muawiyah. Dudoe muprang teuk Muawiyah ngon Ali. Nyan. Tanyoe horot tadong, mandua tadong. Nyan adalah sahabat Nabi. Ureuëng nyang meuninggai lam prang nyan mandum syahid. Na saboh keulompok ureuëng, ilong han keudong rot Muawiyah, ilong han keudong rot Ali. Phon lagée nyan, namanya adalah Khawarij, ureuëng nyang teubiet dari dua boh keulompok nyoe. Phon lagée nyan, tanyoe bék tadong, bék tadong blaih noe, bék tadong blaih noe, tanyoe blaih noe mantong. Tanyoe netral. Jadi ureuëng netral kadang-kadang cuak an. Meunyoe lam muprang, timbak lawan sineuk, timbak jih sikureueng neuk. Hati-hati nyang watée piléh geuchik. Tapi bék nyan kon teulah cuak, nyan hana nyan. Hana, nyan lôn mensohkan, nyan kon. Nyan keuh haba khém tok. Ka, phon lagée nyan, tanyoe bék dong blaih noe, tanyoe bék dong blaih noe. Phon lagée nyan. Göt mandua. Dudoe kon lagée nyan. Kafé, Ali kafé, Muawiyah kafé. Nyang keu nyan nyang jeuet keu Wahabi jinoe, nyang jeuet keu ISIS. Man dari pane gata Wahabi, Teungku? Dinisbahkan kepada moyangnya, padahai gata akai. Syekh Abdul Wahhab. Syekh Abdul Wahhab di nanggroe Najd. Na aneuk Syekh Sulaiman sidroe, Muhammad sidroe. Lé Syekh Sulaiman khusus geukarang kitab, tuwoe lôn judul jih. Geupeugah adék gobnyan beuhati-hati. Bak saboh uroe na sidroe ureuëng pungo nyang gampông nyan. Ipat ureuëng teungoh seumayang ka tôb, ka tôb beumeuruwah pruet. Ijak aju ureuëng pungo nyan. Deungon beureukat keuramat Syekh Sulaiman, plat gadôh pungo. Geutanyong lé Syekh Sulaiman, "Peue buet keunoe, kumiak tôb droen, ma peugah na jadeh ka tôb?" "Geupeugadôh pungo lôn lé Allah." "Soe yue?" "Adék droen." Lalu diusirlah dia di kampungnya, meurumpoklah deungon Muhammad bin Su'ud. Bin Su'ud. Lalu diseranglah Mekah, diseranglah Madinah, diseranglah Taif. Bak saat nyan Jazirah Arab berada di bawah kerajaan Turki Utsmani yang menjelang runtuh. Mereka dikalahkan. Diserang kembali, runtuhlah kerajaan Turki Utsmani. Dirubahlah Mekah, Madinah, Taif dan wilayahnya menjadi sebuah kerajaan bernama Mamlakah As-Saudiyah Al-Arabiyah, Arab Saudi. Jadi, bèk kira gèt that Arab Saudi. Jak u Arab Saudi. Kon Arab Saudi, kon Mekah, Madinah gèt. Pemerintahan Arab Saud. Sehingga meunyoe lambang Arab Saudi jikalon nyan, bak kurma dua bak, dua krek peudeueng. Peudeueng Muhammad bin Abdul Wahab dan peudeueng Muhammad bin Saud. Nyan awak poh ulama jameun. Jadi, bèk kheun-kheun hana peue-peue, kan awaknyan seumayang geutanyoe cit, iazan geutanyoe cit, ipuasa geutanyoe cit, man janggok gai itam geu ureueng pok tiang gai, luweue ikoh. Nyan gai piôh-piôh neukung tuah. Preh, ikoh takue ulama lé barô. Han sadar-sadar bansa Aceh. Han sadar-sadar, musoh sudah di depan mata. Mantong tanyoe hana peue-peue cara teuh, piôh-piôh. Mereka dengan cara membid'ahkan, phon-phon peubid'ah, bid'ah maulid, bid'ah peusijuek, bid'ah turun tanah, bid'ah baca seulaweuet, mandum bid'ah, ma jih nyang hana bid'ah. Phon peubid'ah. Peue bid'ah? Kullu bid'atin dhalalah, kullu dhalalah finnar. Asoe neuraka tanyoe. Artinya, ureueng peubuet bid'ah, ureueng syirik, ureueng syirik haleue darah. Nyan hati-hati. Nyan bèk taceurita lhok that malam nyoe, poh 4 teuk payah woe, teuthèk lidah daripada peugah. Ka, nyang peureulèe peugah nyan. Nyan keulompok nyang hana dong bak Ali. Man Muawiyah bunoe, óh lheueh wafeuet Muawiyah, wafeuet Ali, lalu kerajaan diambil oleh namanya adalah Yazid bin Muawiyah. Nyan kheueh nyang poh Hasan, nyang poh Husin. Husin iboh tuba. Rot ureueng inong iboh tuba. Hasan, Husin dipoh. Pat diploh? Di Karbala, di nanggroe Irak. Pajan diploh? Tanggai 10 Muharram. Husin syahid sama teungoh blang. Ya kan? Malaikat trôn meuri bela sa, neupeutron mihrab saboh nyang indah, teumpat neukeubah Husin Saidina. Tinggailah keuturonan Husin sidroe. Lalu berkembang-berkembang, itulah yang kita panggil Habib-Habib sekarang. Nyang ipeugah lé si Mat Habib nyan kon keuturonan Nabi. Na can payah pajoh ék asèe uroe kiamat jih. Ka, nyang peureulèe lôn peugah peue? Ketika kita berselawat, "Ya Rabbi, salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi," terbayang Rasul, terbayang alnya Nabi, terbayangnya sahabat-sahabat Nabi, maka sempurnalah selawat. Maka inti daripada maulid adalah dua. Adalah satu, menumbuhkan kecintaan kepada Rasulullah. Bukti cinta supaya datang cinta yang perkenal, kenal kepada Rasulullah, kenal kepada keluarga, kenal kepada sahabat, lalu kemudian naik ke atasnya cinta kepada syariat Rasulullah. Nanggroe Aceh, nanggroe syariat. Ureueng nyang gila-gila syariat bèk meulumpoe-meulumpok ngon Nabi. Ka, beucinta syariat, syariat akan timbul deungon cara lé geutanyoe tatuntut ileumèe agama Allah. Lalu nyang keudua, cinta kepada Rasulullah, geutanyoe buktikan deungon memperbanyak salawat kepada Rasulullah. Mak-mak teungoh cang gulèe, "Ya Rabbi, salli ala Muhammad, ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Dumpeue ngon seulaweuet. Meunyoe teungoh meukarat that utang, nyoe namanya seulaweuet darurat. Allahumma salli ala, Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Qad daqat hilati adrikni ya Allah ya Rasulullah. Baca siribèe goe. Meupam na ureueng jok péng. Sabab tanyoe tapeugah péng bagaih ureueng peubuet. Meunyoe meukarat nyan seulaweuet lôn ka lheueh lôn buktikan. Hana cara ngon laén, ngon seulaweuet. Ngon seulaweuet. Ureueng berselawat tidak akan pernah meninggal dalam keadaan su'ul khatimah. Lalu ureuëng nyang galak keupada syariat Nabi han meuninggai. Sebagai peunutup lôn peugah saboh ceurita sidroe ureuëng nyang galak asai beudôh éh sabe pakai siwak. Asai beudôh éh nyan cara pakai siwak, nyoe dua meunoe, nyoe yub. Nyan peuduek. Éh ateueh, uri, uyuek, lagée angka lapan. Ya, meunan. Nyan cara siwak. So, Rasulullah peurunoe. Lé ureuëng nyan asai geubeudôh éh sabe siwak. Rupanya gobnyan bak malam nyan meuninggai lam teungeut. Ban jaga lam kuburan, mita-mita siwak. Geuhôi aneuëk, "Abdullah, cok siwak ayah siat, Abdullah." Hana trok-trok siwak. Bah kalon ka na dua droe ureuëng. Bubuet droe lam kama lôn. Geuseuôt malaikat, "Keuh lôn lam kama droen, droen ka trok bak lôn." Maksudnya, tanyong, ka maté droen. Ka maté lôn? Nyoe. Ka lam jrat. Boh ka kutanyong keuneuk malaikat, "Peue teuma neumita-mita bunoe?" "Hai lôn siwak, Nabi geupeugah siwak, 'Laula asyukka ala ummati,' seandainya, kiban ka tuwoe lôn bacut, 'seandainya tidak memberatkan atas umatku, lôn peuwajéb siwak.'" Meunyoe lam kitab Arab meutuléh meunoe, "Wasiwaku mustahabbun fi kulli halin illa ba'da zawali lis-shaimi." Sabe-sabe siwak. Ngon siwak nyoe jeuet tamong syeuruga, hai, ngon siwak nyoe jeuet tamong syeuruga. Maka meunyoe hana cinta keu Rasulullah, gadôh iman. Meunyoe hana iman, hana din. Neupeugah lé Rasulullah, "Awaluddin ma'rifatullah." Peue teuma din nyoe, peue teuma? Iman, Islam, tauhid, ma'rifah. Kiban nyang kheun deungon iman, iman bagi dua. Iman secara mujmal dan iman secara mufassal. Iman secara mujmal, "Amantu billah wa bima qala Allah." Lôn patéh keu Allah dan lôn patéh hana dengki, hana bantah keupada kata-kata Allah. Jadi, meunyoe na ureuëng kheun, "Hana adé Allah Taala, masa keu ureuëng agam dua boh geujok watée warisan, keu kamoe saboh," murtad. "Amantu bi Rasul wa bima qala Rasul." Takheun bak ureuëng, "Hai, geutak panyang ukée, ka koh keudeh ukée uroe Jumat." "Hai, ku ilong." "Hai, sunat hai koh ukée." Geuseuôt gobnyan, "Adak sunat pih han kukoh." Murtad. Sabab gadôh iman. Bék meu'én-meu'én. Maka oleh karena nyan, kembali kepada sebuah kesimpulan besar, tujuan daripada membuat maulid tidak lain dan tidak bukan, kita ingin bersama Rasulullah fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد المصطفى، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين. صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين. صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في وقت واحد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم في كل لمحة ونفس بعدد وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد نورك الساري ومدادك الجاري، واجمعنا به، واجمعنا به، واجمعنا به في كل أطوار، وعلى آله وصحبه يا نور، يا نورنا، يا نور، يا حق، يا مبين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا يا الله، واختم بالصالحات أعمالنا، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم لا تدع فينا شقيا ولا محروما. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhan kamoe, beureukat Rasulullah, beureukat Maulid Rasulullah, neupeuamphon, ya Allah, desya kamoe, ya Allah. Hana meusaboh daripada anggota tuboh kamoe, ya Allah, nyang hana desya keupada Droeneuh, ya Allah. Mata kamoe peunoh deungon desya, lidah kamoe peunoh deungon desya, punyueng kamoe peunoh deungon desya, pruet kamoe peunoh deungon desya, tuboh kamoe, ya Allah, meulabu deungon desya. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neuteurimong taubat kamoe. Ya Allah, kiban, ya Allah, naseb kamoe, seandainya kamoe woe bak Droeneuh, ya Allah, deungon desya nyang mantong meutanggong bak tuboh kamoe, deungon desya nyang peunoh bak até kamoe, ya Allah. Kiban, ya Allah, naseb kamoe singoh di alam barzakh, ya Allah. Yo that kamoe, ya Allah, deungon keudatangan malaikat Droeneuh, ya Allah. Yo that kamoe, ya Allah, deungon keusendirian, ya Allah. Takot kamoe han kamoe tuoh jaweueb daripada jawaban peutanyaan malaikat Droeneuh, ya Allah. Walaupun na aneuëk nyang kamoe keubah, ya Allah, kadang aneuëk nyan tuwoe neumeudoá keu kamoe, ya Allah. Harta nyang kamoe keubah kadang hana dimeuseudeukah keu kamoe, ya Allah. Ya Allah, kadang aneuëk kamoe singoh lalée deungon donya, ya Allah. Hanya Droeneuh, ya Allah, teumpat kamoe lakée bantu, ya Allah. Neuhadirkan, ya Allah, Rasulullah bak saat sakratul maut kamoe, ya Allah. Neuhadirkan, ya Allah, Rasulullah di alam barzakh kamoe, ya Allah. Beumeurumpok kamoe deungon Rasul, ya Allah. Baik seucara lumpoe maupun di alam jaga, ya Allah. Hana layak, ya Allah, memang mata nyoe meulihat geunaséh Rasul Droeneuh, ya Allah. Kareuna peunoh desya nyang na bak tuboh. Tapi bak soe cit kamoe lakée tulông, kamoe lakée bantu keucuali bak Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya aneuëk-aneuëk kamoe, ya Allah. Aneuëk kamoe desya kadang meudesya kareuna salah kamoe didik, ya Allah. Beutapa le aneuëk kamoe nyang tinggai seumbahyang, ya Allah. Hana muphom iéleumé agama kareuna keuteledoran kamoe, ya Allah. Lalée kamoe, ya Allah, deungon amanah Droeneuh, ya Allah. Neupeuamphon, ya Allah. Ya Allah, ayah kamoe dan mak kamoe pabila mantong udeb neupeupanyang umu, ya Allah. Neupeusehat badan deungon beureukat Rasulullah. Neubri seulamat iman, ya Allah. Neubri beu-ék kamoe beubakti keupada mak dan ayah kamoe keutika gobnyan mantong udeb, ya Allah. Teutapi, ya Allah, apabila malam nyoe ureuëng nyan mandua ka na lam alam barzakh, ya Allah, hanya Droeneuh, ya Allah, nyang teupat pat mak kubu mak kamoe, ya Allah. Kadang mak kamoe neuwoe bak Allah dalam keuadaan tsunami, ya Allah. Ayah kamoe neuwoe bak Droeneuh dalam keuadaan tsunami, ya Allah. Hana kamoe tupat, ya Allah, jrat mak kamoe. Hawa, ya Allah, kamoe jak baca Yasin, ya Allah. Jak ziarah kubur, ya Allah, namun kamoe hana tupat, ya Allah, hanya Droeneuh nyang tupat. Ya Allah, neupeuamphon ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neutueng ureuëng syik kamoe, ya Allah. Bék neuazeueb ureuëng syik kamoe, ya Allah. Beujeuet, ya Allah, kubu ureuëng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga, ya Allah. Bék jeuet, ya Allah, kuburan ureuëng syik kamoe saboh lubang daripada lubang neuraka. Han sanggôp kamoe balah jasa ureuëng syik, ya Allah. Jangankan kamoe balah jasa ureuëng syik, saboh ap makanan, saboh ap susu nyang geusuab lam babah kamoe, hana sanggôp kamoe balah, ya Allah. Neutueng ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Hafidhu, neupeuseulamat iman kamoe, neupeuseulamat iman aneuk kamoe, neupeuseulamat iman pasangan udeb kamoe, neupeuseulamat iman ureuëng gampông kamoe mandum, neupeuseulamat iman umat Rasulullah, neubi bangkit kamoe di bawah panji-panji Rasulullah, bersama Rasulullah, bersama Abu Bakar, bersama Sayyidina Utsman, bersama Sayyidina Umar, bersama Baginda Ali karamallahu wajhah. Walau bak barisan nyang paleng lipat, nyang paleng likot mantong jeuet, ya Allah. Nyang penting bak barisan ureuëng nyan, ya Allah. Beureukat daripada Maulid Rasulullah, rela kamoe abéh harta, ya Allah. Rela kamoe meuleupi-leupi malam nyoe, ya Allah, hanya mendapatkan ridha Droen, ya Allah. Ya Allah, ya Razak, neubi raseuki nyang haleue dan beureukat keu kamoe mandum, ya Allah, beureukat Rasulullah. Neubayeue utang-utang kamoe mandum, ya Allah. Le that keubutuhan kamoe lam udeb nyoe, ya Allah. Bék neupeumada deungon raseuki nyang hareuem, raseuki nyang syubhat, ya Allah. Ya Allah, ya Hayyu, ya Qayyum, neubi panyang umu kamoe, ya Allah. Beurôh kamoe lam taubat, ya Allah. Beurôh kamoe lam ibadah, ya Allah. Ya Allah nyang Maha Membersihkan hati, neupeugleh hati kamoe daripada dosa. Neupeugleh hati kamoe daripada maksiat batin, ya Allah. Neupeugét ureuëng gampông kamoe, ya Allah. Neupeugét Aceh nyoe, ya Allah. Neupeugét gampông kamoe, ya Allah. Neupeugét keuluwarga kamoe, ya Allah. Apabila na perselisihan lam keuluwarga, beureukat Rasulullah, neupeujroh ngon aduen dan adoe, neupeugét kamoe ngon ureuëng syik, neupeugét kamoe ngon teutangga, ya Allah. Sabab han tamong syeuruga kamoe apabila kamoe nyoe na masalah ngon ma, na masalah ngon teutangga, na masalah ngon keuluwarga, neupeujroh, ya Allah, neupeulapang hati kamoe. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, aneuk kamoe beujeuet keu ulama Droen, ya Allah. Neubuka pintoe iéleumé keu aneuk kamoe, keupada kamoe, neubuka pintoe taubat, neubuka pintoe ma'rifah keupada kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neutueng kamoe mandum, ya Allah. Neutueng amalan kamoe, ya Allah. Neupeuamphon dosa kamoe, ya Allah, ya Allah. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا ببركة نبيك نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا توبتنا ودعاءنا إنك أنت السميع العليم. تب علينا يا الله، وتب علينا يا الله، وتب علينا يا الله، إنك أنت التواب الرحيم. السلام عليك يا رسول الله. Tabayang seolah-olah berada di depan makam Rasulullah. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. Ya Rasulullah, neutueng kamoe keu umat Droen, ya Rasul. Ya Rasulullah, kamoe peugét maulid nyoe untuk syukur terhadap keulahiran Droen, ya Rasul. Ya Ibni Abdillah, ya aneuk daripada Aminah, ya geunaséh Allah, ya Yasin, ya Taha. Neutueng kamoe keu umat Droen. Bék neusia-siakan kamoe mandum, ya Rasulullah. Neuhôi kamoe singoh di padang mahsyar, ya Rasulullah. Ya Rasulullah. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. أدركني يا الله يا رسول الله. أدركني يا الله يا رسول الله. أدركني يا الله يا رسول الله. وصلى الله على سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.